kherhe. Okay, mi de sha rhunmwuda, ẹ ghe ya ma ya miẹn sọn. I want to rest it. Ah, baba, dọmọ na koko sa. Wa wo ghe? I do miẹn wa ya mẹ, ke ma. Uwẹ vbe a? Uwẹ nu a, uwẹ ya? Baba, mi ma understand the word, and I know we came Osunde we na. Iye ku mẹ ka gbe mẹ nẹ, de gbe mẹ mi. Ka wọn nẹ. Baba, ọ. Ma ka ma wẹ, ma ne we ma de gbe mẹ mi wẹ. Ne we wọn ni ya na. Baba, gẹgẹgẹ ne uwẹ ta na, mẹ rhie obọ yọ yeye. Baba, rhunmwuda ne Osunde na mwẹ igho nua. Ọmwa ne mwẹ vbe na mwẹ vbe akhuẹ a. Àwọn ọkpa emwi ne ẹdẹ a bia. Ne ọ vbe mẹ hia ye uwẹ na, ẹ vbe Osunde ye. Ipa na wo. Orhuan mwẹ ya gha mwẹ vbe akhuẹ na. Wa vbe vbe akhuẹ bu ya, do baba na mẹ ye uwẹ na kaka, awa wa. Ọ e gba ha, Osunde ọ vbe ru ẹ ya. Iya ye, mẹ ni ya wẹ ọba gbe o. Epa iwẹ, ikọ mẹ ya fẹ ya wọ mu wẹ. Orhuan mwẹ la wo, orhuan mwẹ la. Iya wẹ gbe ya. No, sir. Ẹ wo ri, a do miẹn wẹ. Ye, ẹ wa, ya ke lọ ye. Today, pa wa re. Abe ni ye ru ẹ. Gbọmọ advice. Gbẹ advice na. Jẹjẹ, u ye tie ya. Baba, gẹ, gẹ, gẹ. Emwi ne uwẹ na baba ma like ẹ o. Wa like ẹ. U gha di mẹ ye owa. Ẹ, guan na. Bia ku de mẹ wa. Ekpe ba ni o dẹ nuwẹ. Ọ dẹ mẹ. Ẹ wo. Wa nọ mẹ go, baba, u wẹ mẹ ni go bọ ẹ, wa wẹ bọ na hin na. De du wẹ mẹ ni go bẹ to abegedege. Ah, ẹ to abegedege. O ta ni mo na. Baba, wa ta mo bia ni a mẹ wẹ na, u ta mo. Ẹ ko ni gbe kia. Ghẹ, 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 Chimadu, kene uwa vbe a tie ruẹ na wẹ, egbe uyinmwẹ ne erha yin, ne erha yin lele mwẹ, ghẹ ko ne mẹ vbe a ye ye. Mẹ ọ ya rre wẹ, wo ma wo ovbi okpia. Isẹ na, Osunde, wẹ vbe a ghi miẹn aro da, ne erha mwẹ ru na, mẹ ma deba ẹre. Ẹ mẹ wẹ, ẹ wẹ love. Ẹ, ne u de aro ọmwa ne imẹ mwẹ ne uwẹ, ọ zẹ ne na vbe miẹn obọ ya khama mwẹ. Boy, ẹ o, nọ kan mwẹ kan erha ni, mẹ ma ya iwe tọ ye kan mwẹ kan. Forget ẹ, erha mwẹ ghe old man. No, ni mẹ ta wẹ, dide ka yọ. Wẹ wa ghi miẹn, wẹ worry. Uwẹ ọmwa mẹ vbe love. So, ne erha mẹ ta ni, ọ ma de la mẹ ọ ye ye. So, wẹ wa. Awo, ya vbe rinmwian wẹ. Wẹ gu mẹ vbe a gu ẹguan, ne ọ vbe a si obọ vbọ. Ẹ? Ọ khian ne ọ wan, ọ ma khian osa, irẹn ya rre gha khian ne ọ wan. Ọ ya ni ne rhie ma wẹ, ovbi ogue ghi ẹtin vbe rhie okhuo agbọn na rre na. Egbe erha mwẹ wa wo mẹ, ne erha mwẹ na ru ne ọ understand na. Wẹ, igho emwi hia. Aro ọmwa ọ ma ta. Mẹ wa wo mẹ la, mẹ gu ẹguan. Sunday. Ẹdẹdẹ ma fian ma ye ye. Whether erha mwẹ like ọ ma like, ma wu wẹ ma rrọọ nẹ. So, ma fian ma. Igho rrọọ, igho rrọọ. Love ni ọ ma ta. A wu wẹ mẹ, wẹ wo ẹdẹ ọdún mẹ, wẹ wo ẹtin mẹ. Ya gu erha mwẹ guan. Ẹ wẹ. Wẹ sẹ. Saremi. Koi. Sayami. Ye. Ọghe na tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba, I ho ne I gu uwa guan. I ma ye egbe mwẹ fiala sẹ ẹdẹ. I ma ya fiala sẹ ẹdẹ. Emwi ne ọ do ye egbe kan egbe a na miẹn ighẹ ena hia do, emwi hia do gha, gha, gha vbe iran na. Ha? Usẹ ne ọ so sẹ mwẹ, I ma ho ne ọ so mwẹ rhọkpa rhọkpa. Ẹre I na wẹ ne I gu uwa guan. Avbe ọdẹghẹ ẹghẹ ni, I ma ho ne uwa ya rhie rre egbe ne oghian mwẹ do, a na miẹn igue na nian, ẹ i na wan, ẹ i na mwẹ ọdọ, ẹ i ye, ẹ i na fẹ sẹlẹkẹ na. I gualọ ọdọ ne ọ ma ne egbe ọkhọe ne ọ mwẹ igho, ẹ i ru. Iye mẹ i vbe ọmọmọ, wa ta, u ta ẹse odẹ, u ta ẹse. Ta ẹse ne u gia rẹn, ne u a gbe lẹga, u ta ẹse ye, tama mwẹ wẹ, Sariemẹ, I ma yo ne I miẹn owẹ miẹn Odosa. Ẹ ne u ta lẹga, irẹn wẹ rhunmwuda Odosa, uwẹ na rhie tima tota, ọ na ba do a bu ima dee. Iye mẹ i re ọmọmọ, I mwẹ ẹwẹn, I vbe je school vbe ẹvbo na, uwẹn. Iye gu mwẹ hama wẹ, ọ gha ghe Odosa ni, ma vbe Odosa nọ, a gba wu, ẹ ma eva hin. Irẹn ti si Odosa ẹre, irẹn ti je, ẹ ti van nọ yan wẹ, ọ rhunmwuda wẹ iye mwẹ, sokpan ẹmwẹ ne uwẹ ta na wẹ, ọghe, ọ deghẹ, ọdọ ne ma, ọdọ ne egbe ma khọe. Ọmwa ne ọ ma miẹn ke ẹmwẹ na ye, ọ miẹn ke evba khuẹ, I kakabọ wa mwẹ believe ni. Rhunmwuda Odosa, ọmwa ne ọ wẹ gbobọ ẹre nọ. Ọmwa ne ọ wẹ gbobọ nọ. Ọmwa ne ọ wẹ gbobọ Odosa. Lare, uwẹ, school ni ne na si vbe ibiẹka koko ne uyo ne iran na ha wọ sa giẹgiẹgiẹ. Uwẹ ọnii a gba ẹre. Ne uwa vbe nene vbe iran tie ẹre, ma vbe tie ẹre ọdafẹn nọ, ma nọ khin. Ne u ya rri evbare, wẹ i gha biẹ ne evba nene iwinna ye. Iye, sẹ ne u ghi winna rre evba ni. Osanobua ne ọ khian rhie ọmọ gie ima, ọ vbe kpe mẹ rre. Igho gha rrọọ, wẹ ma rre erha mwẹ. Igho gha rrọọ, wẹ ya koko ima sẹ vberriọ nẹ. Iye sodo nia, ọgọdọ sa ne I ye ẹtin si ẹre. I ye ẹtin. Ah, na wa o. Ọ tuẹ a ye. U miẹn ovbi iyuẹ. U miẹn ovbi iyuẹ. U bẹghe ẹre. A ghi vbiẹ school giẹgiẹ ne iran na ha ikhuo sa. A wa mu gie ne na gbe aghan ne ọ mu khian. Iye ọmọ na rhie ọdagbọn rre, mẹ a rere. Wẹ hẹn, mẹ. Ọ wa ma vberriọ. Vẹ. Koi. Iye. Vbọ ghi? Wẹ vbe tuẹ ọmwa? Dọghe nọ vbọ? Wẹ vbe tuẹ mẹ. Mọ vbe ọhuan. Mọ gie ọhuan. Mọ gie ọhuan. I, erha na wa yan. Ẹ tu gualọ okhuo. Iwinna na to na gie gbọmwa kẹsa. A rhie ọkhọ. Gbọ vbe ọhuan. Nẹ sọ vbe. Ye, iji wa rre emwa na, o wa mu mwẹ. O wa mu mwẹ. Vbene I ru emwi ya fẹ ne I ju ẹsẹ, ne ọ miẹn ke na rhie mwẹ sẹ vbe ọmọ. A wa, eh? Lahọ, Odosa, a ghe emwa o. A ghe emwa o, lahọ, iye Osanobua vbe olokun ye yan wẹ. Eh? Ghe I gha ru emwi ya ne I ye mwẹ ru wẹ re. Irẹn wẹ I ye mwẹ, ẹ i re obọ ne ọ ma ya mu wẹ, sokpan mẹ, ọ wẹ wẹ mwẹ, mẹ vbe kakabọ wẹ mwẹ wẹ. Emwi rhọkpa ẹ rrọọ ne ọ khian ya mwẹ sẹ wẹ rae, ẹ rrọọ. Nọ mẹ de emwi dan ẹvbo ne ọ ya mwẹ wẹ mwẹ wẹ, emwi dan ẹvbo. U ma ru emwi dan. U ma ru emwi dan lahọ. Ghẹ mu emwi ye mwẹ ru. Irẹn wẹ I ye mwẹ ghẹ, ẹdẹ ẹdẹ ne ọ khian ya fi werriẹ, ẹdẹ ẹdẹ. Na ọ ghẹ khian ya gban nọ, ne ọ khian gele ya bẹghe wẹ, ah, Odosa. Ọmọ na, ovbi mwẹ ẹre. Dẹdẹ nọ ni khin. Ọ rere sẹ. Ọ rere sẹ. Wọn, ọ ni sẹ. Mẹ ma blame ọmwa rhọkpa, usẹ mẹ blame. I ma rẹn emwi ne I gu ẹre dẹ, ne ọ na wa do, ọ na wa si mwẹ kẹ egbe, ma na wa do aro 5 and 6. Ẹghẹ na nọ, ọ miẹn eke ne ọ sẹ ban nian, ena ya okha khian ivbi a nọ. Eh? A ghe emwa o. Uwẹ mwẹ wẹ kaka. Zẹ nian. Eh, Agade. Wa kede. Agade, wa ta evba zẹ, ẹgbẹe na. Wa kede ki ma do. E ko da vbe ọse mwẹ de Osunde. Ke ma do ko da ọse uwẹ de Osunde. Ke ma do, mẹ na kpuru ka mu ẹwẹ ni ma de, ni de gbe miẹn Osunde. Mo na ye di kpa ru Osunde. No, we are this, ma si o mi, ma si o mi ada. You left me to Osunde's house. Mẹ ya lele, as I give you to it. Mẹ you Osunde there, ke ma do. Wa ya ọmọ, ẹ ma ghe gua. Baba, ọ na mẹ do wẹ, mẹ ma like ẹ ye ye o. Ke mẹ jere mẹ ma, mẹ ọ ya vbe rere, a do wẹ ni do levbe anu nua re. Ha? Wẹ ti bẹ Osunde avbe ẹvbo na. Ẹ bẹ wẹ levbe, ẹ bẹ wẹ levbe, ya levbe Osunde. Ẹ la wa. Uwa na wa ikun wa khian bu. Udingbe. Utu spoil. Mẹ na gbu ne wẹ ma de gbe mẹ, wẹ na ki ma gba kha, ide wa kha, baba bọ khian mi, ya mi wẹ, wẹ la wa. Baba, vbọ hẹ sẹ hẹ mi Osunde? Osunde okpia ni love ẹre nọ. Usẹ mwẹ na, ọmwa na mẹ na, ọ mwẹ wa ku baba, usẹ mwẹ gu mwẹ la owa. Mẹ na ke love wa. Ah, do you know what you call love? Wẹ love wa? At least mẹ vbe rẹn sẹ wẹ baba, wẹ love Osunde, u si mẹ. Wẹ na ke love wa? Wẹ na ke love wa? De wo ẹ, ọ sẹ na gbo yọ wẹ, so Osunde, Osunde ovbi egbe nọ. Ya gualọ ọdafẹn nọ, nọ ne egbe. Ọ do bo wa mẹ rẹ mẹ usẹ, ẹ mẹ kha. Baba, Osunde ne vbe mwẹ igho vbe na, ọ mwẹ vbe akhuẹ. I love Osunde. Ọni ọ wẹ ne uwẹ kẹkẹ mu ẹre uwẹ re. Wa mu gbogbo la wa na, a ma mu kun wẹ. Bala gu mwẹ la wẹ. Try ya. Sẹ wa je, my brother. Ẹni kiri. Woman ni lo. Kai. Ah. Ya tama wẹ ne woman ni ru mẹ. Ya tama wẹ ne egbe iran ni ru mẹ, ba mẹ wẹ te wẹ mwẹ okhuo. I ma dẹn, ọ sẹ ne ọ rrọọ ghi wa di mẹ sẹ vbe uwẹ. Ọ ye na miẹn wẹ wa mwẹ ẹbọ ọkpa ne ima vbe usẹ gba wa vẹ ne egbe, erha ima wa ye. A ma miẹn egbe a so. A ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ mọ vbe usẹ wa khin. Eh? Rhunmwuda ọnana, ẹgbẹ okhan mwẹ nian, iran wa ru mwẹ kpakpakpakpakpa, ya ru ọna o, ya ru ọna o. A wa gie mu gie agbọn ẹdẹdẹ egbe na miẹn vbe agbọn. Inu a ta, inu a ta, vbe usẹ vbe oya na re, mẹ miẹn wẹ wẹ, tu azigbe, rhunmwuda wẹ ọmwa ne uwẹ lo vbe iran. Ọhọn, ọnii emwi ne uwa miẹn, rhunmwuda wẹ, a wẹ ọmwa ne uwẹ mwẹ ne ovbi iran, ọ khẹke ne ọ gha gue ne ọ gue emwi hia fẹ, oya vbe osọnnọ ne iran sọnnọ vbe ẹvbo iran wa. Ẹmwẹ ọfẹ ma gualọ idagbo vbe ẹdọkpa. Izegbe ni ẹre ru na. Ne uwẹ ta na, wẹ na wẹ imẹ miẹn vbe obọ rre Thomas. Wẹ imẹ miẹn odọ, I tu ladian. Rhunmwuda wẹ, irẹn wẹ ẹdọkpa, emwi hia dee. Ne uwẹ miẹn vbe odọ ni, kherhe ne ọ vbe dian. A wẹ sẹ eso vbe ẹdẹrriọ. Orhuọn ọmwa, ọ wa ma big ọmwa. Dia wẹ ọmwa. Dia wẹ ọmwa. Wẹ wa, izegbe ne uwa ye mwẹ, rhunmwuda wẹ u gele wẹ ẹmwẹ ovbi iran. Ẹghẹ a sẹ, emwi hia vbe fi werriẹ. Ne ọ do aro aro. Erriọ nọ. Iya, ọ sẹ nana nẹ vbe erhunmwu wẹ, usẹ ne ima sẹ nẹ vbe so vbe ima vbe ọ sẹ ghẹ. Erriọ nọ. A do ghẹ ẹghẹ ne a gbe vbe oya. Omiẹn mẹ kherhe emwa na kpọnmwẹ. Bọ e de ka gie gie ima. Mẹ ọ lu igho zẹ kua, ima wa gbọn e. A ma rre ẹmwẹ na miẹn agbọn erriọ. A ti khama Osanobua wẹ agbọn ne ọ gie ima wẹ ye ma. A rrọọ ni, my brother. Sẹ vbe hia ye Osanobua obọ. A ma wu a ma, ọ ni wẹ vbe o. Zẹgbe. Koya, koya, ne a ya nọ, ya wu egbe ne u do ovbi iran. Ẹkiọmado. Ẹkiọmado rre evba. Do de emwi mẹ. Do da ayọn mẹ. Ẹ ma rhie igho rre. Ya dobọ kpa gu mwẹ. Then ya de ya sẹ star, star. Ẹ, ne u rhie biẹ biẹ. Ya vbe de koko ghi mẹ o. De. Ẹkiọmado. Sir? Dare. Give. Igho ni ba o. Oh, yeah, 500. U ghi dẹ? Ẹ o, ya ghi dẹ. I khian tobọ mwẹ ya khian. Hah? I khian tobọ mwẹ khian ne I ya dẹ. Baba, ọ tobọ wẹ ya dẹ? Rhunmwuda vbọ khin? Rhunmwuda I gha gie ọnii ne u ya dẹ gun mwẹ. Odọ sunu kẹ, u ya mu odọ sunu rẹ. I ghi miẹn ọ. I ghi miẹn ọ atọ. Ọ ghi miẹn ya dẹ biẹ ni ẹjọ, ẹ mẹ miẹn ọ. Rẹ ki na dẹ sẹ. Oko mwẹ Ẹkiọmado, u na ghi wẹ ọ kẹsẹ. I go myself. Baba. Mẹ ru na wọn mọ ne ọ wan sẹ vbene imẹ ye vbe owa. Levba sẹ ovbi tenant vbe owa na. Wẹ tobọ uwẹ kẹkẹ dẹ vbe uhunmwu ya de emwi. You are not trusted. U a rhie odọ sunu, u a mu odọ sunu mwẹ. Wẹ a rhie 3 rounds odọ, mẹ a rhie ma khẹ biẹ. Mẹ miẹn biẹ da. Baba, wẹ a rhie 3 rounds gbele ya khara, mẹ a khẹ biẹ emwa na. A bọ yọ wẹ na, baba. A bọ mu vbe agbọn. Ma wa cook ban. Ya dẹ guẹ ba, ya dẹ guẹ. Ma. Ọ ma, wọ vbe de bread ba ẹre. U vbe le vbe ẹkẹ na dẹlẹ emwi uwọnmwẹ, uwẹ nian viọ emwi uwọnmwẹ nuẹn. Wa ru wẹ tobọ wẹ do lẹ. Ọ ghe erha mwẹ na, mẹ de emwi na, ọ ghe ne mẹ ke ne ọ ya dia. Ne rhunmwuda ne yo da vbe osunde, erha mwẹ na wẹ iran tobọ irẹn ya de emwi. Ọ wa ma, ena ru wẹ, uwa wẹ kua ẹkan, I ma tiri ya khin. Osunde mẹ wẹ mọ, I love ẹnẹ. Iran mu osunde vbe ẹvbo na. Whether u like, u ma like, ọ ma kan mwẹ. Ọ do lele mwẹ a la owa, u do lele mwẹ a do alo vbe yo, u do tu baba mwẹ ne yo da osunde. Jay! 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 Bọkina! Ẹ o Jay, de vbene uwẹ ne I ya hama wẹ vbe owa na? Eh? I ka hama vbene u ya treat Edosa ẹ ma vbe ẹvbo na. Ẹ ma, I do wa keke ne Edosa je de na. Edosa viọ hama vbe vbene u do ya leghe vbe eke ne ọ ye. A Edosa. U nọ mwẹ. Iye u nọ mẹ. Iye igho emwi ne u na, ẹ ma o. Ẹ ma. Odo sẹ ma na mwẹ igho mẹ na, ni rhie ma wẹ khian mwẹ vbe akhuẹ a. Ọ ma gbọn ni khian. Eh? Ọ ma gbọn ni khin. Igho wẹ da ye igho lele ọnii. Iye. Wa kun ghẹ do si ikpian wẹ. Igho rre eke ne ọ ye a, ẹrọ. Iye Odosa, ẹwẹ mu ẹ. Iwẹ mu Odosa. Iye emwi ne u na ẹ ma, ghe gha gu. U na rhovbiẹ, ọ je na miẹn wẹ imẹ, ọ rhovbiẹ, u na gbọ ni mọ gbe je la wowo, ghe imẹ Odosa rhovbiẹ je la wowo. Eh, u wa ye ma vbe, ọ rre eke na vbe si eje, ekhue gigi vbe rre hian vbe ẹvbo na. Ọ ni ekhue na, gbe ne ọ su obọ vbe ẹkun. Iye la wowo, ẹ ti zẹ obọ vbe ẹkun. Wẹ ne ọ su obọ vbe ẹkun. Mẹ hian, mẹ ma mu egbe, mẹ hian vbe ya zẹ obọ vbe ẹkun. I ma mu egbe, I ma mu egbe, iye la wowo, iye Osanobua olokun ye emwi awẹ. Ẹ do legbe leghe vbe ẹvbo na o. Iye, iye Osanobua olokun ye emwi awẹ. Mẹ, imẹ i zẹ rhie body heat nẹ. Mẹ zẹ rhie body, iran lẹ ne khẹghe. Ọ wọ rhie ẹre. Ẹhẹn, Osunde, wẹ nẹ kí wa bu ẹdẹ wa na sẹ. Madam. Udo, imẹ ti wa bu ẹdẹ wa na Osunde. Wa fẹ mi ya ru wa. Osanobua, ya ye la, rabọ ye wẹ kure. Rabọ ye wẹ kure. Kẹ wa wu tu yẹn, I will deal with you, ẹ dẹ a ye. Wọ́n lọ yan. So vbe amẹ, ẹ ma do amẹ. Okay, ọghọ ni nọ wa. Ẹhẹn, see amẹ. So vbe amẹ. I ma ya nu ẹ, aso avan. I didn't give you tomato. I did not give you tomato. I ma ye enu ẹ. Na wa fian nọ fian, na la gba. Epa, vbe nọ ghẹ ma ta nọ rọ. Ẹhẹn. I a wẹ ni gele do lele ẹmwẹ ne ma lele. Nene ovbi uwẹ ne uwẹ ta na, wọ khian rhie a? Wẹ i sẹ a? Okay, so mẹ so mẹ. Wa khian a? Mẹ rhie ne uwẹ rhie a? I no understand. Ọmọ rọ khian rhie. Mẹ ọ wẹ, ọmọ kpẹ mwẹ ọkpa ne a tama mwẹ wẹ, orhuan mwẹ la wowo, emwi sunu da ọvbokhan wẹ wa o, I gualọ igho ne a gba mwẹ, ne I ya rhie igho la. Ẹki, so mẹ, so mẹ. Epa wẹ a do tua gbe vbe ẹvbo na. Point of order. Orhuan. Orhuan wọn khin, u ho ma ho. Emwi ne Osanobua rhie obọ yi nẹ, ma ne emwa na gbọnnọ rhirhi danmwẹ wẹ, irẹn fian ghe otọ. Egbe ọmwa vberriọ ni, afian gbe gidi nọ. Ebe Osanobua ya rhie obọ yọ wa khian ẹmwẹ ọsẹ nẹ. Epa, let me tell you, I want another order. Okay. Which kind of be so? I don't know if you no respect yourself. No, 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 no. Wa fẹrẹ fẹrẹ mọ do adigbe emwi. Epa ghẹ, ya, uyinmwẹ ne u yin na, ya gualọ wẹ ni khama ne ọ gu wẹ guan. Wa try dọ vbe, vbene u diguẹ ba ẹn. You will know me, sir. Avbe ọmwa mwẹ, ghẹ ne uwa sẹ ọgba ye uwẹ. Wẹ emwi ya nọ rre otọ na, ghẹ mu ẹn o. A ghi ma ro mẹ rrọọ nuẹn. Sokpan, I ma ho na miẹn wẹ vbene iye mwẹ vbene ọ ya yin lele uwẹ, ne u do fi orhiọn vbe orhiẹ, ne u do ta wẹ u khian ye ẹn. Ọmwa mu mwẹ, I ma ho na do miẹn wẹ, u ma ni ma wẹ gba ye na, u do yọrre vbe ẹdẹ ọkpa, u do tama mwẹ wẹ, I ghi gualọ, I ghi gualọ wẹ. U gha wa ta, I wa gbegbe mwẹ wa. Sorry. Boy, I wẹ mwẹ. Otu bu wẹ I wẹ mwẹ, vbe ọni, oya ya na fẹ ne I kpa mwẹ vbe kẹdẹ rre evba kẹ. I ghẹ danmwẹ. Sokpan ọkpa eva i nọ, igho gue mwẹ, igho na kpa ọre ọ rhie mwẹ oja, vbe vberriọ ni. Ẹ te gha rhie mwẹ ye otọ, I gu ẹre wẹ, I khian rhie wẹ ye uwa zẹ. Avbe ọmwa mwẹ, ọ ghi igho nọ rre, irẹn wa kakabọ wẹ egbe obọ, sokpan uwẹ emwi ne ọ sunu, a dobọ miẹn wẹ igho i rrọọ, ka dee nẹ, do hama iye mwẹ, ne iye mwẹ miẹn na hama egbe ghẹ wẹ, u rre nẹ, u mu egbe ne u khian ya rhie mwẹ zẹ vbe ọvbokhan wẹ. Ka rhie dee na ka wẹ, de just normal introduction, ọ na ka wọ ni nẹ. Igho a rre, irẹn wẹ igho a rre. Vbene igho na gue mwẹ na, ne I do, ne uwa ghi mẹ bu iye uwẹ do tama ẹn wẹ, ọma, ọma. Wa ya, ya. I gha wo ni ke. Rhunmwuda ọ mu mwẹ, I ma ho na miẹn wẹ rhọkpa do sunu. Ẹhẹn. Oh, yeah. Sayami. Ije te ru wa. Ọwọ ne mi ya ya. Pam, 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 pam. Sayami. Ẹ ti mẹ vbe da kpa vbe abọ. Ọwọ ne ti wẹ rre o. Ọma ọ dee. Ọwọ ne ọ lele ne a dee baba na. A khian ghi dee. Ya, a ghi dee. Ọna ni mẹ tama wẹ. Iye uwẹ wa vbe rẹn wẹ ima eva gba rre emwa na, wa vbe gie ọtuẹn nọ do tie. Egbe na ya wa wu, ọ si na wẹ ne a dee ne u rhirhi miẹn na do ta wẹ u khian rhie mwẹ zẹ ọvbokhan wẹ. Eh? Ọmọ. Dee nẹ ni wa rrie owa. Ẹ miẹn wẹ kakabọ. Ẹ miẹn wẹ, a miẹn egbe. I gha ya odẹ ke odẹ. Wọn. A miẹn egbe vbe azẹkpẹ. Ovbi mwẹ Celestina. Dọmọ. Ẹ bu mi ta deba. Egbe mwẹ ni wa wọ mwẹ. Epa. Mẹ ni ya gu ẹguan hẹ. Ẹ gie egbe ẹre wọ wẹ. Ne ọ ma gu odegbe. Egbe ovbi uwẹ vbe wẹ mẹ. Mẹ mẹ di irẹn bẹghe mẹ. Ha? Irẹn bẹghe emwa ne ọ lele imẹ la emwa. Oho. Mẹ ne Celestina. Mẹ select emwa. Ẹkpo iran ma na mu ye. Iwẹ no get out. Wẹ can make am fine boy, wẹ can make am village boys. Eba, love dey pay bills. Love dey pay bills now. Wa ma sẹ kinu wẹ, my guy love me, give me fish. Ọlọghọ. No. Eh, love dey pay bills. Okay, tama wẹ, o vbe mọ biọ. Bọ wa. Come. Welcome. Go here. Vbe iran yọ na yi. Ẹ na wa loko. Wẹ tie wẹ vbe ma e, ha? Epa. Eh? Ukpọn na ni mẹ yọ na. Mẹ a tama uwẹ ọnigho ne I ya do ẹre. Ra eto ni mẹ mu ye unu. Ọ sa ya dikun owa na. Ẹ ghi igho ne ọ rre ima account, ogbigbi lẹlẹ nu. Emwa na ya huẹn. Iwinna vbe office wẹ mẹ. Emwi ya fẹ guẹ, emwi ya fẹ guẹ, na gu kpia ko ya fẹ guẹ. Ọ gu mwẹ pa. Emwi ọru ẹgbẹ. I wa lu ẹvbo. Ẹ ma gbe do, ẹ ma do ami wẹ. Ka vbọ? Mẹ emwi na gu kpia ni, ni a ku ni. Ọ vbe wẹ sẹ ọ vbe guẹ. Epa ọ guẹ, ọ mẹ vbe na ya lu ẹre. Ya, a ma biẹ ke ma do ye, ẹ ma biẹ ọre. Wa lecture, wa lecture. Afianma rọ pa, sokpan ne ọ mu sotọ. A mu sotọ. Fọsẹ yọ. Ya fọsẹ yọ. Fọsẹ yọ. Dọmọ sa. Ẹ te a dọghe rọba yọ, ya ma ẹ. Okay. Epa dọmọ. Ee. Ọsẹ dia. Ya yo khian ma. Okhian ma baba rẹ, ya okhian nẹ ma. Epa, wọn wo ye ne wan vbe ẹvbo na. Ẹ na wẹ ne I vbe sẹ edian. Ne I vbe mu eso ma wẹ, ne u gu mwẹ vbe gu ovbi ọkhan na ghe Odosa guan. Odosa. La ghogho, gu mwẹ rinmwian ne ọ rhie obọ rinmwian ẹkun rre. Obusẹ ni ne ọ wa ma vuọn ẹkin ke ẹgbọ ẹre ni. Ovbi mwẹ gbe gi irẹn sia, rẹn wẹ ovbi mwẹ gi irẹn sia ẹre. La ghogho baba, I do rinmwian wẹ. Uwẹ sẹ. Ọ wẹ ma. Ọ wẹ ma. Wẹ sẹ vbe ta vbe yẹ. Uwẹ mi wa do report ẹmwẹ uwẹ ma yan. Ọ na bu iran, te uwẹ ya ko wẹ, ọ na bu iran dee. U ta yọ mu Odosa yan, ọ vbe mu ọse Osunde. Irẹn ọkpa yan eva. Ọkpa wa khin. Vbene imẹ rinmwian Osunde sẹ wẹ ne ọ na bu rinmwian kure, ọ họn a. I ma vbe ọkpa vbe gheghe ne ẹgbẹe wẹ ne ya report ẹre ma wẹ ne ọ sunu mwẹ, mẹ rrọọ. Uwẹ ya ọke mẹ na, ne ọ kan wẹ, ọ ya bu mwẹ a dee. Dade wẹ mu ẹguẹ ya gua wẹ. Eni a ru ne ma ye, dade wẹ ye mwẹ ẹvbo vbiẹ. Na mi kẹ si ima ye obian bọ, ye obian rẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Ovbi ogue ma yan iran. Iran ma si vbiẹ rẹ. Atẹlẹ, ne sẹ leke. Hai. Ọmọ, do no kpọnọ khian, kue nu ya, ọ egbe wa vberriọ. Egbe wa wọ mwẹ. Iwinna rrọọ. Iran khian, iran khian, iran dee. Okputu, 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 egbe iran. Egbe wa wọ mwẹ. Na tẹ mẹ rrọọ nẹ. Mẹ rrọọ nẹ. Ọmọ baba te mi rẹ sẹ dian. Iri egbugbu họ de. Lare Celestina, mẹ gha nọ ti. Mẹ Celestina nọ select. Ẹ o, rhunmwuda nẹ o, ọmwa ne ọ gbe igbeagia ma ye ua. Ẹ gbe igbeagia na ye. Ẹ o, ne imẹ ne ọ takpa. E conductor ma seat ọghe vbe imoto. Abọ. A do mẹ ọ na ye coat. Ọ ma ke nọ seat ọghe vbe imoto. Ubi a rhie. Ẹ, igbe i do wọn ni wẹ, eh? Uan ẹghẹ owa na, u ru ediẹ ya. Ẹ i dẹ egbe gossip mwẹ ma erha mwẹ. Ẹdẹ na egbe a khian di na wa wa vbe erha mwẹ na kugba ni yẹn ne rọ ni, iye ohian wẹ ya kun ma. Ọni mẹ. Iye ohian wẹ ya kun ma. Ẹ o, mọ ni iyẹn wẹ mẹ ra, erha ni iyẹn wẹ ma mwẹ. Mẹ ọ wẹ dẹ a? Du mwẹ dẹ. Ẹ wa ma ẹ wẹ gba ye. Hey. I de do, emwi iran ne uwa tama erha mwẹ, ọ mwẹ gha ye ne I wa huan wẹ dẹ. I wẹ, dẹ I mẹ, ma ẹ wẹ, mẹ i ye egbe ba, erha mẹ i ye egbe ba, ya vbe. Ẹ de egbe try. Ẹ mẹ wẹ. Ne a gele ẹtin gba rrie evba mẹ, usẹ rẹ udu a leghe yan mẹ. Ẹ ni na ri, ni na ro ẹnọ. Yes. Ẹ mẹ wẹ. Ọ si ẹ, orhunmwu yẹn okhi. Wẹ ra mẹ, ọ si ẹ na ma wẹ, ẹ de gbe rhie unu, wẹ ma de gbe rhie matter no concern family, ẹ gbe ni yẹn mẹ. Du họn, a gbọn ya ti gbigbi a do ru wẹ je. Mẹ ashawo. Mẹ gbe agia. Ashawo. Mẹ ashawo. Mẹ ashawo. Ọ, ni na ro ẹnọ. Mẹ ashawo. Obi kono na na ashawo, ashawo kọbọ kọbọ na o. Ni bi ne, a wa ka, wa ka, Azẹn vbe ya da mudia mu gi unu owa. U tota emwa na, wa tota emwa na, u yan ovbi akpo gha rrọọ o, ne ọ ta gha rrọọ o, ne gẹdẹgbẹ rre hia do akhara ku uwẹ emwa na na. U ghe, ẹdẹ ra bia dẹgbe biọ, wẹ ru lele erha mwẹ a ni yẹn emwa na na, emwi a uwa vbe erha mwẹ nẹdẹ ọnii, a yan mwẹ viẹ vbua. Ẹdẹ ne a ghe ne erha mwẹ, erha mwẹ nọ, nene erha mwẹ ne ọ ma nọ ru ni, wa yin provisions, wa yin emwa na ne emwa hia do a dẹ uwẹ, u ya miẹn erha mwẹ na. Because ọ mẹ ghe ọnii orhu miẹn. Unu a do de kan. Mẹ hia lele, hia lele wẹ gba ashawo ẹ. Ye ti gba ashawo, ine gbe na gba ashawo. U ke ashawo kpa na wẹ mẹ okhian ya ni yẹn. Ẹgbẹ dan mwẹ ghe. Select and select. Whereas u select emwi rhọkpa, ne ọ rhirhi ọ khara ku uwẹ emwa na na. 100 naira, 5 naira, 50 naira. Iye. Iye, bọ wa. Vbọ sunu? Wa rre dia. Iye. Iye, wẹ kan mwẹ, wa kede. Ọ kede ne ọ rhia ye vbe owa kede. Iye ya miẹn ọse mwẹ ne okhuo. Ọse okpia, ọse okhuo. Ọse mwẹ ne okhuo ne ka mwẹ ọse okpia. Ẹki ọse okhuo, ọse okhuo. Ọse okpia wẹ mwẹ vbe ẹvbo na. U mwẹ, ru ke wa fi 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 fi. I ma miẹn ọkpa ne u mu gu mwẹ vbe owa wẹ ye ghe ọdafẹn mwẹ. Ghe ọse egba khian mwẹ ne I khian rẹn mwẹ. Ya ghi iye isi bọ vbe ẹdẹrriọ. Ya ghe ovbi ọlagbalẹgbalẹka, ọ khian wẹ marriage. A do tie mwẹ, I ya hẹ ye egbe a khian. I miẹn wẹ. Ekhue muẹn. I wẹ te ekhue muẹn vbe ne u ye na. Ekhue muẹn. Sokpan uwa fiẹ, I fiẹ, I fiẹ, I fiẹ, I fiẹ. A ya ghi gie vbene imẹ wa sẹ na, I wo ovbi mẹ. I ma miẹn okpia ọkpa ne ọ rhie gu mwẹ wẹ iran rri, ne iran rẹn mwẹ. A, u do ekhue mu mwẹ vbe ore. Mẹ vbene imẹ wa sẹ. Erha mwẹ. Iye ne uwẹ na wẹ ekhue, de ne ekhue mu mwẹ ba. I nẹ biẹ egbe ne ekhue na mu mwẹ. Ekhue khian ti mu mwẹ. What's the ekhue na khian na mu? Nu na gualọ take away ọghẹrẹ nu khian e. Iye, ọ sẹ wẹ na wẹ marriage, wẹ i kan wẹ. Wẹ i kan wẹ. I must say bia ni ma na wẹ marriage. Wa zu wa. Nene kelu na u fiẹ, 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 fiẹ. Uye, u miẹn sọkpa vbe odọ. U miẹn. U miẹn ne ekhue mu. Iye mẹ ti talọ, u le evbare ya rri evbare. Wa rri u, mẹ ọ le evbare khẹ wẹ, mẹ. Imọ rẹ na tali ke kpa bọ gha kokere ya evbare mẹ. Ya rri o. U wa rri ehi o, ekhue ne ekhue mu. Ae, I mu ju ẹvba nuan re. Epa, ne uwa ya kpa ye owa rre sin, ẹ bọ herọ vbe ẹghẹ ẹki ọma do, ẹ bọ herọ ẹre tie mẹ. Vbọ vbe suẹ suẹ yi? Vbọ suẹ suẹ yi? Vbọ kan mwẹ khian, ye ọghọ mwẹ ye. Ọ wẹ mẹ rhie mẹ, mẹ ọ do a ni yan ẹre ma wẹ. Ẹ na wẹ a, vbe mẹ ni yan ẹre ma wẹ a, mẹ ọ wẹ dia. Ẹ ra kẹkẹ nọ ne iyẹn wẹ ma mwẹ. Ọ wẹ ne I mu ọnii unu a ta. Epa ne imẹ uwa ya guan siẹn ẹbọ khara ne mu mwẹ vbene a mẹ gbe owa. Ọni ẹki ọma do. I gha ba bu mwẹ vbe obọ ẹre. Ne ya su ya ma yo hun. Ne ya fian wa gie oyin. Uku mwẹ. Wẹ, epa, ne ọ i wa da mwẹ sẹ vbọ. Owẹ ne ọ ti ma ashawo. Ọ wẹ ma ashawo, agbọn ashawo, emwi ne iran khian vbe odọ, ighẹ ikpẹ ra ni rre, iran ya vbe ru ẹre wa wo sofri mẹ. Ọni ẹki ọma do. Ẹmwata. Epa, ya vbe to ghe a? Ẹ ma wu to ghe. Eni gu wẹ ne I gu wẹ guan. Imẹ emwi ne ọ mu yan ẹn. Eni gu wẹ ne u gu ẹe guan, ne u gbe uri nẹ, rhunmwuda ọ gha degbe kan ẹn kan mwẹ. Epa, ọ gha degbe kan ẹn kan mwẹ, I park. Ẹvbo, Celestina, wa khin, ọ ma sẹ ya park nian. Ẹ i yan wa mọ, I want the house. Mọ yan wa, ẹ, wa khin park ba ye. Epa. Uwẹ ni tie ni gbe uri nẹ. I will want it. U gu ẹe guan. Ya tie ni wọn nẹ. Better. Rhunmwuda, owa bun vbe ọre na. Sivba, sivba, mọ sivba, u wa park nian, u ma wọn sa dẹ. Ma wọn sa dẹ. Imẹ rhie uwẹ sẹ, ọ mẹ si mẹ rhie uwẹ, mẹ miẹn uwẹ yi. I wa so ne egbe mwẹ. Ya gbe mwẹ ma. Dọmọ. Ya de mu mu ore. Ya dọlegbe rre ban. Dọmọ. Yo. Emwi ẹre kan mwa ko. A ghe ọkẹmwa kẹmwa, emwi ne ọ mu ọsọ egbe. Ọ wa mu emu, ọ wa mu ẹre mẹ. Mẹ i wẹ mẹ a de guan na, ọ na wa kuọ, but emwa ni rhie emwa dẹ mwẹ. Mẹ ọ ya mu ẹre, ọ sẹtin ya mu iran ẹre. Ya ghe wa nẹ. Oye bi. Mi skirt wẹ na ma wẹ. Ọ, e wọ kpa ma wẹ jọ, e kọle skirt rẹ. Ẹhẹn. I wa ka mi kọle skirt wẹ na. I wo okhuo ni, okhuo ni ọ khian loko, I wa wẹ de na wẹ. Na wẹ woman mwẹ. Obi wa rhe ga gbọ ya gha loko, ọ jọ. Ya. Woman wẹ mẹ gbọ nọ nọ. Ya dọ. Mẹ wa bẹghe ugba ruẹ, na keke ni wa rhie obọ electric. Kọe. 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 Kọe, wẹ. Mama, kọe. Eh, kọe. Kọe. Mẹ nẹ wẹ nẹ sẹ na wa rre last wẹ na wẹ ni ẹdẹ disturb wẹ. Wa gẹ na ni vbe gba mẹ sa wọn. Eh, ọ te avie vbe uwa. Sometimes okhuo ba need the rest. Ije wo ni do we mi no vbe uwa. Awa, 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 awa. Rhuanmwẹ wẹ a gbogbo. Kọe. Ye ta bẹ mwẹ. Ẹ o, rhuanmwẹ. Na gbogbo gualọ igho kherhe rhie mẹ. Ọ mwẹ emwi a ya dẹ. Ẹki. Ije. Ẹ o. Uwẹ unu wẹ mu Edosa gbe otọ a? Wa unu ta yi. Te Edosa mọ wẹ ho. Uwa ghi kpa ye owa rre, wa do do anọ igho. Ije mẹ ma levbe enu ẹvbo owa vbe ban before mẹ ke a diba ẹre. U ke lovbiẹ ẹvbo owa, ẹ ti mẹ da lizẹ vbe stew fo. De vbe avbe ne u gualọ. Iya, I wa need igho ni. Ọ mwẹ emwi a ya dẹ vbe ẹki. Ẹ o. Ẹ ma ni nọ igho a? Ẹ o ye. Uwẹ ti nọ Edosa igho, rhunmwuda ọ ma mu igho ne da yi. Emwi evbare te ọ kpọ vbe owa. Dede ne ọ gha ẹki vbe emwa na, ima gha rrie ẹki, rhunmwuda emwi evbare vbe owa. Iye. Ẹ, ija, ye nọ mwẹ na, Nọ wẹ, nọ wẹ, te irẹn mu igho nuẹn, wẹ mwẹ nene igho. U mwẹ nene igho a? Levbe ọ ghẹ kpo, fi obọ ye kpo mwẹ nene igho. Ẹguẹ. Ẹ te gu mwẹ dede, but De ke na ye yi. Iye, seriously, gu mwẹ wa tama wẹ, gọe. U ma mu igho ne Edosa da yi. Levba sẹ evba ni, ne ima vbe ẹre na dobọ, a ma ma ne ima gba ye ne uwẹ, e relationship ima ye, e business a ye relationship ya ru. Eh? Mi ma dẹ la guọdọ vbenian na, na u si igho ni ghe, wa la guọdọ vbo? Wa kue nọ ẹdẹ koko igho a? Eh? Ọna ọbakara. Ta ye relationship ya ru business. Wa na ko relationship, relationship, a ya la ọmwẹ a. Wẹ gha la nọ ọmwẹ nene a. Erriọ ọ ya koko uwẹ ke uwẹ ke ọmọ. Baby. Erriọ ọ ya koko uwẹ. Job ni job, me and pay me. The job nu yo. The job nu yo na wa go. Double day gha nọ. The double day nọ, ne ya go mẹ. The double day ovẹn yin usun avbe ototo, ototo gue. Ije ghe igho Edosa guan vbenian na nian. Eh, ọ ma make ẹmwẹ na, ọ make ẹvbo akhuẹ. Wẹ rre ẹvbo na, wẹ bẹghe wẹ Edosa ọ ji winna, ọ kakabọ je job ne ọ ya gbe ni, vbene emwa ya mu ẹmwẹ ẹvbo na, wẹ ne ọ do gbe job ne iran, wẹ bẹghe. Wẹ do ye ẹmwẹ ẹvbo mwẹ na, ni ma rhie ma wẹ khian ẹmwẹ ẹvbo akhuẹ nian. Ọbakara. Ọ da mwẹ ne uwa eva kpọlọ gbe. Erriọ ọ ya koko uwẹ, ke uwẹ ke emọ wẹ isuan nene ọmọ nene. Wa do a duo na ovbi ototo guọ, wẹ dobọ de rẹn yo. Igho uwa. Ma biẹ bun. Igho uwa. Love kill me and die. Edosa. Edosa ghe mwa o. Gọe, ẹ mu emwi hia ne iye mwẹ tama wẹ ban, ghẹ mu o. Eh? Irẹn wu kakabọ wa ya, u ya vbene ẹtin wẹ sẹ, irẹn wu ji winna, u wa vbe gbe job, u also, I know you will make it. Eh? A ghe ma o ghi rrọọ nuẹn. You don't have to be sad. Ẹ o, I ma sad. Baby, I wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Eh? Ghẹ mu ẹmwẹ ne iye mwẹ tama wẹ o. Ẹ o. I bẹghe, I know, u wa change. Ne iye mwẹ wa ya tale emwi ya ma tale baba. U wa fi ẹmwẹ ya na ma wẹ ka ya guan baba na. I'm sorry, eh? Kẹ gu vbene iye mwẹ ya gu wẹ. Imadu, u miẹn agbọn, u miẹn agbọn wẹ. Mẹ dẹ ne u dia tọ. Asa. Ne u ye na, u ma fian ọre yi. U miẹn wẹ ne ọ vbe rhan wan, u ma vbe ku ne ọ vbe rhan wan atọ. Erha uwẹ dia. Ha? Ya wẹ ọmwa kherhe ghe sẹ, ẹvbo nọ rhan wan, u ma kue. U ye tu ye evba. Baba, emwi ne uwẹ wa ta ikue wa mu mẹ. Ẹ o, a rua ruẹ tuẹ erriọ ọmwa khian. Esalẹ sẹ na mẹ ti mu egbe, iran ma wu mẹ, iran do rhan, ọ ye ti la egbe, iran ma tọ do rhan aro ghi mẹ. Ẹghẹ vberriọ. Ẹghẹ vberriọ. Ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ẹhẹ. U da ọna mẹ ta gba ashawo, abi? Ọni wẹ mẹ deba ẹre gha ru. Ẹ ka ashawo gbe. Iran ka ashawo gbe, a ma le gbe atọ. Ọ so mẹ, ọ ya fẹ khin. Ọ so mẹ. Ẹ, ọ so. Uwa tama mwẹ nẹ wẹ ọzọ mẹ te wẹ mẹ deba ọzọ. Uwa wa do gbẹn iba ẹre na wẹ, owẹ ne okhuo ọghọ free wo wa ne ọ do wẹ ọzọ mẹ te ikpia ni rre ẹvbo na ne iran do khara ye uwẹ. Mẹ ba gu nuẹn. Baba, emwi na na nọ, ọ na ma miẹn, ọ na deba wẹ, ọ na yin yin mẹ ma wẹ dẹ, ne ọ le gbe try nonsense, wa mẹ nọ sunu wa na wẹ dẹ. Ima yin wẹ, abi ima dia wẹ, ima rẹ wẹ, wa gbọn. Iye sẹ ti dia gbe ye fo, gha bi nọ bi ra, iye sẹ dia gbe fo, ti a do dia mẹ. Uwẹ a ghi rẹn yi, uwẹ ghi ọmọ mua. Ẹ o sa. Okpia gba mwẹ vbe Osa, ghẹ vberriọ, okpia gba mwẹ vbe Osa, yọ, ọ sa mẹ. Ẹhẹn. Ọ ya kherha iwinna na, a kherha ẹvbo wa, ẹvbo wa. Ẹ ma wẹ na kọn. Ne osu de nuẹ mu khian, ni gba ro dede vbe a wẹ mẹ va ya rri evbare. Igho vbe ọghẹ ni a sẹ ma rri evbare mwa na. Ọ wa ma baba, osu de wẹ kan, osu de, ọ wa value emwi mwẹ na, ẹ lu anyhow. Ẹ lu ẹre ni, ẹ wian ọnrẹn. Ẹ ọghe Celestina ne emwa na, ibiẹka ya do asalẹ gi ne emwa na. Eni gha miẹn vbọ, eni gha miẹn uwu wẹ miẹn vbọ wẹ. Ne mẹ vbe na wẹ mu ẹ, wẹ mu ẹ, wẹ mu ẹ. Ọkpa nu ka mẹ Celestina baba, ne egbe ni yẹn mwẹ ma wẹ, bẹbẹ ọni, wa miẹn ne ọ sunu vbe ẹdẹrẹ ọni. Ya Celestina, wẹ Celestina rre emwa na. Wẹ osu de ọkhian bata, owẹ. Ọhọn. Wa. Ọghe ọmọ yẹ mwẹ, ọghe ọmọ yẹ mwẹ. Ba gun ẹ. Ọghe ọmọ yẹ mwẹ. Open, ma, you no gree open your eye. I open my eye down. I open my eye down. Cover. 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 Ete na so no gba ashawo, no open, no open. Ẹ gbe tie ashawo. Wẹ no gbe tie, no down, no gbe try wa na. Wa miẹn ne ọ sunu ẹdẹrẹ ni ma gbe, I gbe yọ wẹ kẹ. I gbe yọ wẹ kẹ, I gbe wẹ, wa miẹn. Ye kue na wẹ, emwi ne ọ gu ẹsọ wẹ, u digba kua kan. Emwi ne ọ gu imẹ, ọ legit sọ ghẹ ye, mẹ ti lu ọghe imẹ kua vbe ọni. A wẹ winna, ọ wẹ sẹ sharp this thing, ọ gu ẹ. Ye rhie imẹ, baba, so ma na gbele na ashawo, wẹ, ikhuo ne ọ mwẹ ẹghorẹ ẹvbo na. Wẹ bu iran, wẹ họzọ vbe eke ne iran ye. Ọgọ mwẹ hia do ya do họzọ nuẹn. Ọmwa na vbe ẹghorẹ ne mẹ vbe guẹ, ẹmwẹ. Wa rre egbe, egbe ni yẹn, wa miẹn ẹdẹ gbe, wa ya ba yẹn na. Ebi ẹre rhie sa. Na ta kẹrẹ nọ. Ah, ẹmwẹ na ma na ya wu kẹkẹn. Ẹ, igho ẹrua na ta vbe ebi ẹre a. Iwinna ne ma yo na mẹ ya wẹ ebi ẹ, ọ ye vba mẹ. Awan keni a wa pay money, a wa. A wa da, a wa rrie ọkhuẹ. Baby. Wo. Ẹ mọ igho. Boy, u khian dẹ ma yi. What's up? Eh? Iye mwẹ ma gu mwẹ wọn mwẹ rhukpe ye otọ vbe owa. Ọ wẹ, egba khian ne I ya zẹ yo ighẹ ẹmwẹ asa nọ ye. Ọ wẹ ẹ ti rhie igho rre ne ima ya gba ọghe, ne ima ya gba ọghe egbe ima vbe owa. Egbe wa wọ mwẹ, te ọ mu mwẹ rre ovbi ẹsi vbe owa. Ebe emwi ne ọ wu ni, eh? Ẹna ya ma ta sin, vbe ogue, vbe ogue sẹ fu. Oh! Egbe wa wọ mwẹ, mẹ ne ọ wi ni ru, eh? Te ọ wa mu mwẹ rre ovbi ẹvbo owa sin, ẹbọ ọkpa ne ọ ya viọ Odosa. Emwi ya ma. Emwi ya ma. Ẹbọ na te ne orukhọ ne ọ rhirhi sẹ owa. Get it? Ọnẹ ni gha. Ovbi ogue ma, ovbi ogue ma. Ọ ma igho here gbe mwẹ. One minute. Wẹ. Emọ ti họn mwẹ. Odosa. Ọ i họn wẹ. Odosa. Wa sẹ bu igho nẹ ne ya le fry. E fry, I wa rhie ighe fry nẹ, but ẹ i gha jọ, wa nọ ta na. Ọmọ wa hian kpa, ọmọ ni a wa. Ọni sẹ gbọdọ la ota. Ma zẹ ye nẹ. Sa gba vbe ke ẹdẹ ọghẹ na. That 500 also na le stew. Wọn. Ẹbọ na kele wa bu na wẹ. Na ọ mu gbe na, ọ ka mu ẹzọ. Na ọ mu gbe na, ọ ka mu ẹzọ rhunmwuda. Eke ma do. Ọ sunu. Ghe mwẹ ọse mwẹ. Unu wa gba talọ. Unu ma gba talọ. Ẹmwẹ vbe gbe vbe ọ talọ. Ẹmwẹ mwẹ ma la ne ọ wẹ irẹn, ẹmwẹ ne ọ wẹ iran tie Celestina, ne ọ wẹ irẹn Celestina, ẹmwẹ mwẹ ma la egbe nẹ. Egbe ma khọ mwẹ vbe owẹ erha mwẹ. Ghe ovbi ne ọ rẹn na ghe vbe iran tie ẹre ni. Vbene a gha vbe iran tie ẹre otutu na rhọkọ vbe beans. Ẹghẹ ne ọ wẹ irẹn Celestina. Ya wẹ igiẹ. Mẹ ma like ọghe ogiẹ ne u giẹ na, vbe ọ si ogiẹ, vbe ọ si ogiẹ rre na nẹ? Agbọn na gui guan guan guan. Te ne u rre ba. Mẹ te ma gbọmọ, wa gie uwẹ egbe emwi na gie ye ẹre nọ. Gbe guan ne ọ gie emwi mẹ te wa gie ba gui guan. E Celestina, eh? Ẹdẹdẹgbe, a ya settle ẹzọ vbe owa ima ni. Ne ọ gha mu uwinna ne ọ winna ni gbe a gia na ashawo. Kakabọ, iran graduate. Ikpia eso gha mu ekuẹ ne ọ khuarre. Ọ gha, iran style ladian wẹ ọ digba gbe ne iran mu rre. Ne iran eso gha vbe rhie ne kherhe rre, ẹzọ ladian wẹ ọ gbe ne kherhe iran mu a dee. Erriọ iran gbe wan na wa, erriọ iran gbe nene emwi, iran gie ẹdẹdẹgbe ẹzẹzẹzẹzẹzẹ. Na wẹ, ne I khuẹ hin owa ni rre, erha mwẹ ma kue. Erha mwẹ ma kue, mẹ ne ọ rhie ne erha mwẹ re. Iyo. Ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe uwẹ wẹ, e Celestina ne ọ ma si ma wẹ I ye gbe vbe arria, ma I ye gbe vbe arria vbe, ọ gossip mẹ ma rhie mẹ. Ai. Ọ ni yin mẹ ma rhie mẹ. Ọni wẹ. Ah. Mudia ne wa tie ban Celestina abi Celestial Church people. Ọ tie ẹghẹ ni ne wa fọfa ni rre owa erha ni. Ghe. Mẹ ma emwi ne mẹ hẹn ta ye uwẹ na, iran wẹ ne ọ ka mu egbe na, ọ ka mu ẹzọ. Mẹ gha guan ye uwẹ ban ne do miẹn wẹ ọ ma dan mẹ yi. Iguan vberriọ ni ọ keke wẹ khuẹ fa ye owa erha. Ne do miẹn wẹ dọkpa, ọ do rhie inian ghe erha ya du emwi eso. Ọna emwi uwẹ wa ya yi, ọna emwi uwẹ wa yi, uwẹ ye brassiere, abi uwẹ ye pant vbe họpa mẹ guan. Mẹ kha wẹ imẹ o ni mẹ khuẹ hin owa erha mwẹ rre na. Sokpan erha mwẹ ma kue, erha mwẹ je gbodẹ. Imẹ ne tọmọ ovbi odẹ ne ọ rhie erha mwẹ la. Imẹ. Wa wa khuẹ erha ye odẹ rre o. advice for me, mẹ khian wa rre, wa khuerha ye odaro, because ukhuerha ye odẹ, mẹ wẹ ne ukhuerha ye owa, ukhuerha ye odẹ, ne mẹ ke na ru ẹgẹ ni ni igbiagha, igbiagia dan ni ye owa ni. Ne do miẹn wẹ gbe nọ, wẹ na ya gbe mwẹ ra, khọ ra, wẹ na wẹ ne u deba ẹre ne uwa gba rre gangan. Mẹ tama ẹ, okay, vbe isi ta lẹ yo ghe mẹ gbe na. Iwe ya wa do wa ni yin mwẹ mẹ ra, ẹni gbe, mẹ, ighe kpẹvbe sẹ ne ọ yẹn gbo. A ya khuẹ ye owa ni. Ẹhẹn. De wẹ wa zẹ gba gbọn. Evba ni eke na ya ọzọ. So emwi na khian, a gualọ emwa ni wegbe vbe ẹvbo na, da mẹ ma ka ba vbe wegbe o. A gualọ emwa ne ọ wegbe vbe ẹvbo na, na silo iran ba egbe, na ya khuẹ ye owa ni rre. Na do miẹn wẹ iran do mu somebody ye ba uwa ni. Ọ bọ tie owẹ na. Hàn? Ọ bọ tie owẹ. Ọmwa wẹ ne I wa mu iya gbobọ wẹ do lele wẹ zẹ. Emwi na ta ẹ la o, ebe ọ bọ wẹ. Iwinna na mẹ na vbe tama ẹban wẹ, erha mwẹ de gbodo, owa ni hẹn, iwinna ne ọ winna ni ghe Celestine, erha mwẹ like ẹre. Erha mwẹ gbe mẹ ko vbe deba ẹre. Ẹwẹ na wẹ nẹghẹ iwẹ vbe owẹ, owẹ ra. Ọni sẹ mi na sẹ kakabọ mi nẹ. Wa sẹ ọghe etẹn na tọ uwa ni a, ẹdẹ ọvbehe a degbe bu oyẹn ni. I lele avbe uko ni ban uti, evba ẹgbẹe ni, ya ya rrie evba ni. Ẹ wa mọ gbe mẹ, wa mẹ gbe mẹ je. Ya ya rrie evba, la. Iya, igui wa mẹ gbe mẹ, ah, mẹ, mu mẹ no we, gu. Ọma na ya tota kẹ wo wa ni, ni zẹgẹ sẹ a mu a di ugha. Sisi kue, a rrie ugha, wẹ ni mẹ wẹ mẹ a rrie ugha mẹ de. Ọma. A rrie ugha. Celestina vbe ẹvbo na. Ee, Abeba o. Káàbọ̀ dà. Kọyọ. Uwa rrie? Wa vbe store khian. La wa gbe o, pardon my manners. What's your name? Anyway, ni mọ, Ekiọmadu. Wẹ wo? Ẹni wọ sare mẹ. Mọ Festina. That's fine. Wa kọyọ. U gualọ mwa. Actually, I do miẹn ọkọ mwẹ vbe ẹvbo na. Okay. Ani? I gha fian nuẹn, that's my uncle. Wow. Ẹ fẹ, I gha fian nuẹn. The one ọmọ yẹn vbe ẹvbo na. That's my uncle. Very funny. A miẹn vbe nẹrọ. Abi. Káàbọ̀ dà. Wa kọyọ. Ọma na. Okay. Wa take care. Okay, then. Bye bye. Dọmọ, sir. Dọmọ, dọmọ. Emwi ne uwa dẹ viọ gu mwẹ nodẹ, eh? I wa kakabọ wẹ nọ, eh? Hey. Are you not my father? Kere ni hin. Kere ni hin. Wẹ sẹ. Vbe wa rre nodẹ, a do sẹ wẹ na, iran wa ye gbo. Ya, wa rrie ugbo. Ya rrie ugbo nẹ nian. Ọ wa wẹ ne iran jogbo, ne iran jogbo ghẹ emwi rhirhi a gualọ wa viọ gu mwẹ. Kakabọ gha viọ gu mwẹ. Ọ, vbe na mu. That's it. Yes, we need the. Wẹ sẹ. A vbe a yi mu a gie uwẹ ne uwẹ vbe ya yi lẹ yo lẹ rre vbe ugbo. Wẹ sẹ. Anyway, I ke mianmian, wa mianmian ya tama wẹ nodẹ, vbe I rre nodẹ. Vbe wa de nodẹ. I na yi ko koko eva. Ọkpọkọ eva. I wa drive, I wa da la ẹvbo na. I ma dekun iran eva. Ọkpa fọfọ, ọkpa kpekpe, but I like ne ikpe dọrọ ma tan gbe. Ọ wa ti mu. Ọ sẹ ni, Osarriemẹ. I, Osarriemẹ? Osarriemẹ fọfọ mwẹ wan. Ovbi ọkhan ni rhie ima. Ije mi, like e je ni gbe pa. U like ya? Pa, I wa ma rrie. I wa rrie ye, wa zẹ vbe okpia na. Ọni Osarriemẹ. Kakabọ. Ọkpa nọ rrọọ mwẹ gba khian. Ọ mwẹ gba khian. Ọtọ na yan ọmọdọ. Ao. Pa wẹ sẹ ne iran. Sokpan iran eva vbene iran je, iran wa, ọvbokhan okpia ni, ọ ghi iran rhie je okpa sẹ na. Epa. Ọ lọghọ. Ọ ma, ya, igho ẹre ni ya. Ugbẹ. Igho ẹre ni ya. Iran vbe miẹn imẹ, iran vbe do rhie okhuo vbe ẹgbẹ iran, iran vbe fi ekhọe werriẹ. Igho ẹre ni ya. Wẹ sẹ ne iran. Ya gu iye guan. Iran ghi mwẹ ra. Ya gu iye guan. Awo, wa dia kodẹ kodẹ. Ya gu iye guan. Uda wẹ sẹ ne ọ vbe rhie okhuo. I vbe rhie okhuo ye owa. Vbe a de ban, ke imẹ kọvbọkọ keke vbe iran vbe do tu wẹ. Wa sẹ, imẹ a te nọ wẹ wẹ evba. Wẹ, mẹ na do khama wẹ na ne vbe wa de, a ra wẹ, vbe ovbi iran vbe do rhie okhuo, vbe ma vbe rriọ, owa ye owa. Osarriemẹ a wa gbọn. Osarriemẹ a wa gbọn. Wọ, obọ wọ ya fi ne ya yi. Wẹ. Eya wa ro wọ ya mẹ. Stanley, I wi igho emwi hia. Ẹkpẹn. Igho emwi hia, ya. I trust wẹ, baba. Ya ru ẹ. Wẹ sẹ. Ee. Dọmọ. Sẹlẹ. Dọmọ, sir. Mẹ ye kere wo rrie. Epa, Ẹdo wa miẹn nọ sẹ ogba mu ugbo fo. Ẹmwata ni. Ihian, I miẹn nọ sẹ ke ni rrie, ẹ na i fi egbe rre egbe. Epa, okay. I wa hin, I wa miẹn one fine boy. Ọ wa mwẹ moto, ọ wa ye mwẹ wẹ, ọ wa mwẹ igho. Ọ tota ke I gha fian nuẹn. I gha fian nuẹn? Eh. A wẹ wẹ ọtẹn ọnrẹn ke do ko ni khin. Ọmọ tẹ mwẹ do. Ọda, Ẹdo tẹn wa ye. Ita, ọ de imẹ. Ni wọ na moto rre. Họn, imoto ọghẹ, wa miẹn. Avbe zogọ. Ọzogọ akpa wa sọ akpọ ye musu musu. Ẹdo ọ ye. Kabọ. Ita. Ọre wa kpẹ kẹdọ kekpa. Mọ i wa yan kekpa. Ẹre na wẹ egbe mẹ mu na, ẹre na ya winna a te city boy. Ẹre na wa fi egbe were egbe, ya do mu egbe ẹse, ya mu etagbin, ọ i miẹn mwẹ, a wẹ i fi were. Yẹn ẹre Celestina yẹn miẹn. Celestina. Dọmọ sa. Ya rhie mwẹ na. Wa mu ẹwẹ kọ ẹ. Ya mu kẹkpa, dọmọ. Ni a sa wọn rẹ ladian. Te kpia. Kemado. Kemado rre evba. Sir. Wa ghe. Ọ, mẹ ru owa. La ọ mwẹ akhuẹ. Uwẹ a, ọ mwẹ akhuẹ, a fa akhuẹ, mẹ wa sunu ye eso. Tabiẹ mwẹ. A wẹ ne ma rẹn nọ. Ẹhẹn. Mẹ wa sunu ye eso. Te I khama wẹ ye otọ, mẹ ke na wẹ vbe orhiọn. Wo de gha van. A gbe ẹni wan, ẹ ya kẹ. Sokpan wa khuẹ. Ọmọ kẹ mwẹ kugbo rre nẹ vbe ẹghẹ ni. Ẹhẹn, wa rre nẹ ẹghẹ ni. A wẹ tama vbe ugbo. Ima rre wa. A wẹ tama ugbo, ba ma ugbo a ya. Ide iwe mi ufo. Does it. Does it. Aha. Aro ebo ma vbe. Oya, oye. Bo wa, oye se. Na gu mi wa mudia khọ wẹ se. Ghẹ gui, ghẹ gui nian. School ni ghẹ, ekene na teach ya nọ. Ma rere. Ọ sunu na. Igho ni winna vbe na. Ẹna hin. Mẹ a ye 200 dede wẹ miẹn. Miẹn nian. Miẹn vbe suẹn. Ah. Odosa. Uwa vbe suẹn. Eh? U ya gbe job, job 700 na, ọ na rre 500 nẹ. Wẹ de levbi vbe a ye owa nẹ. Ọ, mẹ a fian, mẹ a rhie bread vbe mineral, I'm okay. Uwẹ need ẹ na. Ẹ o. Ẹ i money dẹ, Odosa, wọ need ọnọna sẹ. You need to take care of yourself. Ẹ worry me. Ẹ o, wẹ. Because ekene imẹ na ya take iran lectures mwẹ na. Iye iran pay mwẹ nẹ mwẹ na. So me, I'm okay. I can take care of myself. Even me, a vbe rhie vbọ ni iye mwẹ ne ọ ya dẹlẹ vbe a ye owa. So ẹ worry. Okhuo, okhuo yi mu vbe. Odosa, vbe suẹn. Ẹ na tama mẹ woman na wẹ a, kpe itẹbọ ni mẹ vberriọ rhunmwuda ikuegue ebe hẹn a. A? Ehẹn ne ọtẹn mwẹ a gha kẹ dode, ọ viọ carton ehẹn ọ viọ gu mwẹ emwa na. Rhunmwuda ikuẹ ta wẹ, I na wẹ, ini igho khian ehẹn ma na na wẹ 500. Na wẹ a ni rhie 400 naira nuẹn. Ẹmwẹ fo nẹ vbe unu ẹn. Ọgbẹ o. Ẹmwẹ fo nẹ. Ẹmwata. Wa ni kpia na, wa ni igho ne okhuo, na wẹ imẹ okhuo. Wa ni igho ne okhuo, ne okhuo ya jẹ kinu wa. Wa, ẹmwẹ fo nẹ okhuo. Ẹmwẹ vbe a. Erha ọmọ vbe de vbe nẹ fi. Erha ọmọ vbe de vbe nẹ fi vbe ẹvbo na. Okọ mẹ. Odo. Ye, epa dọmọ o. Dọmọ sa. Ìwọ náà pọ̀. Epa dọmọ sa. Ọna ẹ ke ma do, ke ma do. Ibọda. Bọdi ẹ. Dọmọ. Yo. Tabe ẹmwẹ. Nọ ma rẹ nọ. Nọ ma rẹ nọ. Kọmẹ, ko yọ tẹ mwẹ. Dọmọ sa. Ye bọda. Dọmọ baba. Yo, ye ure. Dọmọ. A khuẹ gbe. I wa do mi wa. Nọ ma nọ. Kian. Mo si wẹ wa da. Ye mẹ rọkpa. O, nọ ma nọ tọ mwẹ. Ye wẹ, du ya rre ghẹ. Ifiakpa wẹ a wo gualọ okhuo ne uwa ya ru. Tama ne uwẹ ye ọmọ mẹ, ọ na si ẹre okhuo. Ọ ye okhuo ne ọ tọrọ mu ya mu okhuo ye, ya sẹ ne ya mu okhuo ne ọ ma, ọ guẹ. Ọ ya mwẹ, a wẹ zẹ vbe owẹ, vbene uwẹ ye. A rhie okhuo ne ọ rhie owa zẹ evba mwẹ, wa ye obọ vbe obọ esi ya muẹn. Kevbe zẹ vbe owẹ na wẹ, owẹ na kevbe ne okhuo na khin. Ya wẹ ya wa mu ẹkhuẹ nuẹn. Ya zẹ vbe okha wẹ. Uwẹ. Mu yo, mu yo, I'm okay. Baba, uwẹ. Wẹ ma sẹ nọ ọdọ a. Wẹ ma rre so ma rre. Oi, iru a wa ye a. Baba. Ọna wẹ te imẹ rhie emwa na do. Eni do ma na khin na nia, imẹ tu wẹ ba nia. I ma rre do gbua. Baba, dẹghe unu na erha mẹ. Dẹghe unu na erha mẹ. Emwi gha ru ẹre na, a ya mwẹ ghẹ viẹ ẹvbo ha. Tu wẹ ye ọdọ a. Okpia esi na khin na nia. Ikiemadu, lare, come here. Come back here. Ikiemadu. Ikiemadu. Ẹwẹ ni, brother wo. Ikiemadu. Ikiemadu. Hey, Stanley. Uwẹ obọ wọ na di gbugbu. Ọ wa rhie ovbi ẹre wa dee. Ọ gu iran do rhie mẹ. Ẹ o, erriọ vbe sẹ vbe ẹvbo na. Egbe ma wọ mẹ o. Ọ wa mu mẹ kẹ mẹ nunu, wa mu ẹre a dee, ni ye okuo mẹ. Wa gele sa ẹban wo obọ wẹ mẹ nọ hin. Iwu obọ wọ na di gbugbu. Ọ gele di gbugbu. Ọ di ẹyẹn ne gẹ mẹ gha khama, na wẹ miẹn miẹn ọsi ọ, vbe gha kẹ do de vbe nẹ. Ẹ, kẹ ọma do. Ẹhẹn. I khian ko sa rhie mẹ, gẹ nọ rẹ, nọ fua ni. I ka miẹn ọnii nian. Ọkọ, ọkọ, ọkọ. Ne iran na dẹghe imoto nọ nian. Mẹ wa kpa vbe ọdivọ, ọ wẹ irẹn wa ya mẹ, ne irẹn dẹ si igho yọ, irẹn wa ya mẹ. Just like that, ne I wa mu a khian. Idusogie na wa kpa yọ wa na rhie ovbi gha die. Ne ọ tin mẹ ghe Stanley ne ọ rhie ye wa zẹ vba mẹ. Ọna I do tie ọmọ ẹbọ. Erriọ ni. Ne ọmọ olokun ne ọ rhie gbe, gha yi mu ẹre. Egbe wọ mẹ. Ọna ti gbugbu gẹdẹ. Ọ gbugbu. Gbugbu nọ. Kọsi, mẹ tobọ mwẹ rre. Ibẹghe. Mẹ ọkpa a tie gha fian nuẹn. Ija. Vbe ẹvbo na. Ija. Ọtẹn na khin, ọtẹn mwẹ Ọkẹdore Stanley a tie. Kọye. Ọtẹn mwẹ, lebo tie, nephew a te tie, iye ẹre ọ sinmwi mẹ. Mẹ ọ wa la gbodẹ. Wo bian. Iye ọ sinmwi mẹ. Ẹdo yẹn je. Imoto na. Ayan. Usun ọkpa vbe imoto ọghẹ nọ vbe Ẹdo nian. Ẹmwata. Iya, usun ọkpa nọ. Ọna vbe mose gbe vbọ. Iye do. Ughan ya wa vbe wọ na. Koyọ. Ẹ je ya ladian. Wa vbe rrie? Ya so e de baba na. U rere la wa mọ be. Ya rere re de. Rere re. Erriọ mi na ta dee. Ẹdo wẹ itan ẹ a fi ma Ẹdo, Edigue. Agbẹnẹ. Agbẹnẹ, o ma. Ọtẹn. Ọtẹn mwẹ na, ọ wẹ irẹn wẹ ọmọ Osa rhie mẹ, wẹ iran rhie ye owa zẹ vba mẹ. Osa rhie mẹ ne ọ gho mẹ. Ẹ, ọ wẹ. Ẹ ma ta wẹ ta na. Yẹdo. Yẹdo. Ẹ o, ya gbere gbedo. Imoto na, ayan. Ah, si unu ọta, si unu ọvbe. Fẹ dunu wẹ ta. Ẹ ka tama ẹ ba. Sọ ọkpọ mẹ, imoto mwẹ na, ni kẹ ya rre do. Ẹhẹn. Ọ wa bun. Yi ja. Nekere nọ rọ na. Ẹ ma ta. Yẹdo. Yẹdo. Hẹ, imẹ ke ne ọ la ba ghe mama, imẹ ke ne ọ la wa wa. Ka guọ mwẹ. A wa zẹ gie wẹ, ne wa rhie yọ, ke kpa rhie do, ne a wa wẹ marriage wẹ hia. A ke rhie a rhie do. Yẹdo. Bi mi a ghi khẹ. La, miẹn ya miẹn ọkagbẹ. Ẹ la, ọ wa ọkagbẹ ra. Ne ọ wa rhie list mẹ ni rhie nuẹn. Ọ ma. Iu, iye mẹ. Ma khẹ o. Na rere itu abọ ikọsi, ima ekpa mi yere wẹ, oni wa rhie ke kpa rhie do. Ew, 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 ew. Aigba. Ọ ma. Ẹ, ma khẹ o. Ọ ma. Ew. Iyọ o. Ovbi Ẹdo ne gelegele. Ẹ wa nọ. Ẹdo wa di. A wa ru ẹ. Iu. Yẹdo. Ọ ma o. Ọmọ egbe. Yẹdo. Yẹdo. Ọre wẹ do. Ukatọ wa rre, imẹ izẹ mudia mudia, egbe ya na do wa yọn. Wẹ ghi ma miẹn wẹ dọkpa, ọ keke ne uwa la. Unu mose. Ya do wẹ na rrie owa wẹ. Iye vbo? Iye rre owa, e ya ma. Wẹ brother nọ, ne ọ da rre kẹ do rre ni dẹdẹrẹ. Ọ wa ru wu na, ọ mu ti nọ kpa bi. Wa gẹ wa rre wa na. Right now, right away. Emwi iye iran wa discuss. Stanley. Iran do. Ide ne I wa ru lele a rrie owa. Ne I miẹn na ya emwi ne ọ sunu vbe owa. Rhunmwuda vbene I ya guan na, emwi na sunu, erriọ mobọ ya ru. Ide ne I ya ghe emwi ne ọ sunu vbe owa. Emwi ne u khian ru, notice ya ni. A miẹn egbe ya bu wẹ a die owa. Ọ gha tẹ. Imudia, khọ wẹ ma. Kọ je bowa. Bowa. Ije de ni ọwọ sunu owa. Je sia e, sia e, vbọ sunu vbe owa je, iye yi wẹ ẹ emwi ni o. Vbọ sunu iran gbinna vbe owa? Dugie ne ọ wa tin wẹ na je. Dugie ne ọ tin mẹ. Ẹ o, je gu mẹ wẹ koko mọ, iye yi wẹ emwi ni o. Iye yi wẹ emwi ni o, ka wa e, ije yi mọ bọ mẹ vbe wẹ mẹ ẹrọ. Wa o. I ma ka mọ iwọ ma ka mẹ kẹ Stanley. A Stanley, ne khian ka wẹ kan. Okay. Ọ ma gbọn, ọ ma ka wẹ kan. Eni wa mẹ ni khian hama wẹ, iye u na miẹn iran igho, kemwi kemwi ne ọ rhirhi a hin unu miẹn iran, ọ na set. U mu wẹ dẹ e. U mu wẹ dẹ e. Ya mu mwẹ dẹ, mọ yan mwẹ. Ni da wu yu sẹ, dẹ mọ jare. Erha ya mwẹ gbe klemu, klemu, klemu. Wẹ gba vbe wan do, wa vbe suẹn klemu. Ẹgba imoto ni wa wa keke onisan yọ wa hin. Wa wẹ mu mwẹ dẹ e. Ya mu mwẹ dẹ e. Ẹ mọ biọ. Gie baba. Wẹ a ye ọ yi. Ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na lẹga ruẹ na. I miẹn ike yo ọdamwa, I na wo ovbi ogue sẹ fu. Gba kha wẹ ghẹ emwi a tie ẹghẹ Osaremẹ. Ne a wa ye vbe obọ na, kene iran wẹ iye a ya do na. Wẹ, ovbi ẹvbo ima na ghẹ, ọ tie gha fian nuẹn ne ọ rre Ẹdo ni ghẹ Stanley. Stanley. Iran wẹ, Stanley wa do a lu igho vbe owian, vbene wa na, iye ẹvbo bu ẹdẹ nẹ wẹ, iran ye your former wife nẹ, Stanley. I decide then from wa zẹ ladian na. Then na sẹ mwẹ, my brother. Ẹmwẹ ne unu ta na. Nọ rhie ubi gie ọ nọ. Then, my former wife. Stanley, Stanley mẹ wẹ tie my former wife. Avbe Stanley mu egbe nẹ ne ọ do ya mu igho yọ. Okay, ẹdẹ ne imẹ họn ni ma vbiẹ vbe ẹdẹrriọ. Stanley mẹ o, mẹ trust dey fool. Ọkhọn ne Stanley, in short, egbe ẹmwẹ kẹkẹ wa ya ta vba. Marriage. I gun kama wẹ. A kha vbe mẹ sẹ rriọ wẹ, ẹwu nian vbe Stanley a yọ vbe ẹdẹrriọ. Etẹlọ nọ sẹ a ma mwẹ nẹ. Mẹ gele a ghẹ a ka ghẹ. I do ghẹ wa fẹ ọviẹn ne ukpọn evba. Wẹ rre, Stanley. Vbene ewu mẹ ye ghẹ, Osaremẹ ni. Ọ ma rẹn mwẹ ọ wu. Imẹ ma rhie mẹ wa vbe wu. Wẹ ọmọ ne uwẹ ghe ni. Stanley fe gbe. De, ẹ fa ya muẹn. Ọkhọn ni je dobọ wẹ erriọ nọ, mẹ, wu mẹ, mẹ. Never. Ẹ try. Emwi ọkpa ni mẹ a bu wẹ, wẹ, but ria ye. Nene ẹdẹ ne iran wẹ iran bu wẹ ẹdẹ ne ọ do mu igho yọ uhunmwu ni. I a ho na miẹn wẹ, ma wẹ do ugbo nọ ma gha khian. Na wẹ ma sọ. De na de, ẹ sunu nu ẹwẹ. De na, I ya rrie ugbo, I ya rrie ọna yi. Ẹ o, a wẹ mẹ sọ ẹmwẹ dẹrọ. A wa vua. Oh, vbene uwẹ mwẹ okhuo na sẹ Osaremẹ. Ba mi igho ye wa miẹn wẹ rhie ne Stanley. Ah. Ọna ni wa hate. Ma rẹn ne Stanley a wa, agbọn ma Stanley. Emwi ọkpa ni wa hate between you and your conscience, ẹ na, ẹ na, ikhuo wa gu wa zi odan. Wẹ rre vbọ, I wẹ sunu. Ọma. Ma miẹn, udu ma dẹ wu mwẹ, as in, I ma vbe ri, I ma only vbe think, I vbe reason, because I okhuo ni a rrie owa. Ma je vbe, avbe ikhuo na miẹn vbe na. Ọ, yes ọghe yes, no ọghe no. Saba nọ ye vbene u ta na, ukọ te wa gbe mọ nọ. Ke ma do. Ku ma wẹ na. Ke ne na, ko le na. Ọ hẹ ifo na. Te wa miẹn mwẹ na. Mẹ obẹ wẹ, do ni ra, ọ ni ra ghe mwẹ. Ma understand. Emwi ya fẹ gue. Ọ mwẹ wa zẹ igho ni mẹ wu owa vbe wa na tie save. Igho ni ye viẹ ba. Ihin tobọ esa, I ya wa gbe, I wa wa ladian. I je mwẹ. Ọni wẹ, uwẹ wa save igho kẹrẹ na bi? Iya, igho na mu ye ọmọ mwẹ nọ rọ, mẹ igho gba nẹ. Igho ni a di bata ni ra deba, ẹ wu ra, wẹ wu ra ni ọ like wu nọ kpọlọ. Ọ ni ma wa kẹ. Ahọn ma di bata ni ra, ẹ wu nọ ni bata ni ọ yo. Ekeke gbe nene, a ti igho na, ya wa, ya wẹ ne ma rre. Ya gbe, ya si wa, wẹ yi wẹ, wẹ ni ka. Ye, mẹ ti. Osude. Igba yi. Sude. Igba yi, wa na bọ keke. Ẹ o. Keke nọ keke, wi ne mo to. Ai. Ke ma de. Baba, baba, ma mu ẹ, baba, ẹ, baba. Wẹ wa kulu ase ni ọ ni. If I no expect it. Sude, igba yi ma wa sell house. Aya wẹ. Iye. Sude, gba, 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 fo. O, ma. Yo, iwẹn fo udu, yo, yo, ọghe nọ. Ugba, okay, ugba iran ni, baba. Ugba iran ni, ugba gbere. Gata, gata, go, go, go. Ame, be, be. Ge, baba, baba. Baba, na nu na wo wa na, ima like ẹ o. Ima like ẹ. Ẹgba rẹ. Ẹgba rẹ. Vbe otọ nọ, iran sẹ dia gua lu ẹre a. Iran sẹ, iran sẹ dia gua. Ima like ẹ nu na, ima like ẹ nu na. O ma rhie emwa do ne, uru alele khọn. Egbe ma kan nẹ, egbe kan nẹ, wẹ te kpa iran nẹ tu. Mu baba. Iwe wẹ gu ọre a. Iwe wẹ gu ọre a. Baba, ọrọ, emwi atọ lọ gu Sunday. Iwe wẹ ọrọ na. Iran sẹ iruku ọre a. Baba, emwi atọ lọ gu Sunday. Gu Sunday. No wonder. No wonder. Ya, wo Sunday, wo Sunday, wo Sunday, wo Sunday. Mẹ, sẹ iruku ọre. Dọkọ vbe ne Sunday wẹ ghẹ ọkpa nẹ, a yọ ọkpa nẹ. Ya shoot ẹ, baba, shoot ẹ. Shoot ẹ, I will shoot it. Wẹ, baba, ni shoot ẹ. No, no, shoot, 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 shoot ọmọ. Hausa light, a ya shoot ọmọ. Wa wẹ mo sisi vie cut, sẹ vie pop action, a mo Hausa light, a ya shoot ọmọ. Ẹ si ma wo Sunday avbe ẹvbo na. Kọje. Ovbi mwẹ. Kọye. Hi, ovbi mwẹ. Kọye. Bọkhian. Kọje. Dede rre. Mẹ kpegbe ni rre je. Kọye. Mo se mwẹ. Kọye. Ọ se wẹ. Ore ne ya fẹfẹfẹ. Owo egba ya. Evbare ẹle. Ọ ni fo sinu nọ te nọ sunu. Iwe evbare ẹle, emwi rhọkpa ẹ ru. Ọse ne ọ wẹ irẹn zẹ, ẹ ru sẹ okpia. Ọse ikhuo, ọse ikhuo, ọse igba khian kẹkan. Ẹ mwẹ ọnrẹn ne ọ vbe rhie ẹre gu mwẹ. Ne ọ vbe gbe a kọ ye, a vbe miẹn igari, a vbe miẹn ekoki, ne a vbe wẹ je miẹn. I miẹn vbe obọ ẹre. Ọ ghi sunu na, ma te a je emwi na. Ai, abi te iran wa bu odẹ vbe ẹvbo na. Eni ne uwa tama uwẹ na vbe mwẹ. Ọ i rẹn rhie akulo ya, ọ kulo ni, u miẹn emwi okpia, sokpokpo. Wẹ wa miẹn. Okpo. Ẹ tu rre na nian, u ma miẹn vbe owa nian. U miẹn vbe owa. Ma gele miẹn vbe owa. Ah! Ah. Ẹmwẹ ọnrẹn khan mwẹ vbe mwẹ. Hey. Ẹmwẹ ọnrẹn khan mẹ. Imẹ vbe yan wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Eh? Egbe ẹre wọ mwẹ. Hey. Ekene evbare wa ye wu owa. Ekene ifi ku igho yi. Ọ rẹ ya. Nene ore nọ, nene ore nọ winna do, iran rhie igho nẹ evba. Ọse ọre nọ khuọ ni, igho ẹmwẹ ọse okpia. Hey. Hey. Gha fo sina o. Eh. Egbe ẹre wọ mwẹ. Ẹ, te I gha khama wẹ vbe ẹdẹrriọ na wẹ, u rhie school, wẹ vbe khama ẹre ne ọ je school, ọ hu irẹn jo. Hey, Osakioya baby, iye. Wọ́n jẹ́. Osakioya nọmọ. Umusua. Wẹ rẹ mọ na. Ah, ida wa vbe na. Ọmọ mose. Abi wa mose. Ayi, ayi, gẹmẹ. Mẹ nọ rre igue, uwẹ nọ rre school kpa. Mose, wọ ta vberriọ. Iye. Jẹmẹ. Ẹmwẹ wa wa ta na for sina, wọ sunu da wẹ. Iye wa vbe complain ma vbe da wa vbe rre na. Ẹ for sina. Ọ ghi je ne emwi rhọkpa ẹ sunu, ẹghẹ na ghi je dee. Iran gha hiọn mẹ ne emwi ne iran ghi ru. Wọ ta vberriọ, but ẹ ma. Ọ ma gbuẹ. Ọ ma gbuẹ. Vbene imẹ wa vbe sẹ na, u ghi khian ọma nẹ ghi ma emwi ne I ru. Ẹhẹn. I ma emwi ne I ru. Usuwa. Usuwa. Ọnise je. Ọnise je. Wẹ ghe tu da rre. Ya gu ẹguan. Imẹ ni wa ghi je mwẹ gba ta sin. Wẹ ghe I ka tama wẹ ọma ni. Lare gia rrie ugha, I gist wẹ. Ugha gu ẹ, ma bẹghe nọ, nọ zuwa. Zuwa, ọ zuwa. Okobo. Ene here je. Ije mwẹ gu mwẹ wan mẹ ku ye otọ vbe owa. Ba mwẹ okhun okpia Stanley nọ, ne ọ ke do rre ne ọ wẹ iran do ọmwẹ mwẹ. Ije mwẹ ne ọ wa miẹn imoto miẹn igbo, yẹn wa mu igho ne ije mwẹ, ije mwẹ wa gbe yo gbere. Ije mwẹ wẹ ima na ma rre Stanley wẹ, gba ighi ye ẹtin ọmọ Odosa. Wa rẹn vbe Odosa kakabọ. Iye ẹtin si Odosa ẹre. Iye ẹtin o, mẹ ne khian ru, ọ si ẹre na wẹ ne imẹ mu iyo na ma wa, mẹ ne khian ru. So, ma ghi ye uwẹ na na, ọ vbe gie a ibi o. Bẹghe. Iye ọma miẹn okpia, ọ ma dia ọmwa nọ, ọ ma ru ni ọghẹ. Ọ wẹ ne uwa ọmọ, rhunmwuda ọ bẹghe ọfin moto. Bẹghe a. Imẹ guan ye owẹ kẹkan, imẹ ne ọ rrọọ ọsẹ. Erha mwẹ gu ẹre wan mẹ rhie ukpo otọ vbe owa. Ọ wẹ ne I si Osunde a. Okpia ne ọ mwẹ igho, ẹyẹn o nẹ, eni ọ mwẹ, erere kherhe. A vbe ta na. Wẹ hama, eh? Wa kpa, wa na sẹ ne koko na. Lele ikọlọ ọtiọn ne ọ rre Ẹdo na. Ya lẹ ẹbọ ẹre, erha mẹ khian, I miẹn lẹ ye ẹvbo na rre. Ii! Ah, ah. He was in there. Dia, u khian lẹ, wẹ na, u khian vbe kpekpe uwẹ ne u ya rrie owa ọdọ. Okay, wẹ ẹvbo na i lẹ fua vbe ẹvbo na na, wẹ ẹvbo ọkpa ọkan, ọ sẹ ne mwẹ. Uwẹ na i do kpa, but ọmọ ne uwẹ i si mẹ na. Wẹ vbe gualọ kevbe lẹ la na. U gualọ kevbe rhie uhunmwu la. Ẹdẹ ọkpa bi ma. Ẹghẹ mwẹ o, ọse ma khian wan rre, that ọga easy yo, but iran wẹ ọvbokhan wa wan ladian ne ọ i la vbe ọdọ. Erriọ nọ na. Ẹhẹn, wẹ vbe gualọ kevbe la. Wẹ gualọ ke la. Eh? Te wẹ ọse kankankan ma wa ghe, but ne uwa wa ru na, wa kabọ wa kpa mwẹ odin, uwa lẹ sẹ mwẹ a. Ọse kankankan rhie ma wẹ wẹ ọdọ kpa ma. Ẹ rhie Festina ye uma ne vẹ uhunmwu vbe ọta ne wọ ne Festina, ẹ ma ya rọnmwẹ ma ya kpa kan ku ma na na. I na họn vbe Festina, a erha mwẹ, ọ na dede la erha mwẹ ọ yi. Ne uwa khian ya rẹn vbe, ẹn, uwa na wa khian lẹ fua, ne imẹ khian fan oko. A khian. Ya fan oko. A khian. Ẹ wa ta, ne uwa mẹ kẹ na kpa. Wa a die ẹvbo na ya. Mi a lẹ fua o. U dan wẹ. I na get the, what I want change. Oh, well, give me change. Ya give me oko. Vbe na hu. Ya give me, na give me change. Wa give me, ọ to give me. Ihe re too fast. Wait, listen, okay, na. Dọmọ. Okay, what's Epa, dọmọ sala, epa la, ogogo, la, kama uno dia give me. Ya here, na ya give me. Mo ma look here. Ya, what na tell na? Epa, wa ni gbe landlord mwẹ guan. Mo landlord wẹ guan. Epa. Normal business vbe ni run vbe emwa na. Ọ ma bu mwẹ rre, ọ wẹ ya de emwi ni khian. Ẹ na ta. Mo khian nẹ. Epa, I khian nẹ. Wo ni igho vbe 1 hour, wo ni igho vbe 2 hours. Ẹ ma ya vbe 3000 in one, two five in 1 hour. Epa, 1 hour gberra, 2 hours gberra. Ọ khian iye kia sa vbe odu. Ẹ wẹ a. Egba na mẹ te ire sunu dẹ. Ẹ i na do use system. Ne ma ta ima ma nẹ. Ẹ do ya use nẹ. Imẹ ighe ọre ja. Wẹ, wẹ. Epa, ya lu ẹnu du na mu egbe. Oh. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹ do ya lu ẹnẹ o. Iye ire nẹ ọkpan nọ ẹmwẹ. Ọ rre do, ọ rhie 3000 vbe mwẹ obọ. Ọ na wẹ mẹ ne imẹ rhie 500 ni. Ẹ na wo tọ ya ba kun 500 ni. Iye nẹ, mẹ rhie 500 ni extra time nọ gbe. Epa la o, khama ẹvbo ne ọ na gie mwẹ mẹ. I ma gie ni rre. Epa, khama ẹvbo ne ọ na gie mwẹ mẹ o. Ọ wa wọ jẹ epa, ọ wa na ya mu rẹ yọ. Khama ẹvbo ne ọ na gie mwẹ mẹ, I ke kpa mwa rẹ. Epa, landlord, a do mwẹ emwi agbọn ne a ta ẹmwẹ na. Uwa ẹwẹ, ne uwẹ ne I guan bebebebe na, wa khian si vbe ẹghẹ owa, u guan vbe na na. A do mwẹ emwi a ta, uwẹ ne ọ kua rrie owa. Uwẹ ne ọ get out. Okay, wẹ fi 1 hour nẹ nia. Wẹ wa, ọ gba, u ma tuorre. Ọ wẹ ne ye part time, madam. Epa vbe na ve, vbe na via. A ke miẹn wẹ do tuorre. U se ya na. Epa vbe na via ha. Ọ wẹ two five. Wa ta ẹ. Wẹ 23 hours. Epa ni ma i kan wẹ. Wẹ ya gbẹ wa. Ọ ni ma i kan wẹ. Ugbẹn vbe ma ghi rre. Ẹtọ kini ka rre nẹ. Ọ kẹkẹ nu ka rre. Ọ kẹkẹ kini ka rre nẹ na. Dẹ nọ na wu. Ẹhẹn. Epa. Emwa ni ke, iran wẹ 1 hour ya gbe vbe ọghe ni ke. Ọ wa sẹ ọghe mẹ 30 minutes iran rre nẹ ja. Ọghe nọ na wu tọ nọ na ya gbele tramadol, tramadol ni ọ khian gbe. Epa. Ẹ vbe ọkpa eva, 2000 milligram, ọ gbele, ọ sẹ ọmọ na rre. Wẹ. Ya yo yan wẹ kun wẹ. U ma rẹn ne uwẹ gbe kẹn na. U mẹ wẹ Celestina nọ select. Mẹ na ye. Wa sa ge ra ni mo se ge ra. U si a e. Ma. Mẹ, u mẹ nu eje. Do da mẹ. Ọsẹ, Damage. Damage. Ọ ma rhie riọn. Celestina. Ọ ma rhie riọn. Wẹ gbe kẹn wẹ na ye. I ma nu wẹ. Epa, u da wẹ nọ. Wẹ si wẹ. Wẹ rhunmwuda wẹ nọ, wẹ ne wa sia rhunmwuda wẹ. Wẹ, you understand? Wẹ a tu ru 3 hours. Wẹ ya gu enu a fe, wẹ na wa. Emwi ne ọ sẹ wa mu, emwi ne ọ sẹ wa mu khian. Ọkpọ ni ne ọ wa nọ guẹ, nọ guẹ. Ọ ma ye so ne ya gbele, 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 a gu nọ, nọ, ne ke ya mu dia, nọ, ne gbele ba. Uwẹ wa ye, wa ya, wo ya ghẹ. A ma wẹ ni wẹ nia. A ma wẹ ni wẹ nia, u zẹ u ma tuorre, ọ na le pata mi system, ọ, ma da ya gie nẹ, ọ na ya tuorre, egbe ke yo ku wẹ, ọ na ye ya sia gie nẹ. Ba vbe nu wẹ mu khian. Wa gbọ. U te wẹ ghẹ, wa te wẹ, I wa te, I wa kene, I wa kene, wa gbe, ya do, wa do, wu wẹ. I wu wẹ nia. U te ya sa gẹgẹ, gbe wa ke wa gbọ. Idiot. Kọri. Ee. Kọri. Kọri. Ẹtiẹn egbe, ọ ma zẹ ẹtiẹn, ọ zigho nọ ma. A ni mẹ gualọ. Wa i khian? Ọ rhie list mẹ. I na wẹ, I na vbe a gbe ọgbẹre lighi, lighi, lighi ni. Ne ọ wa rhie mẹ na, vbe na khian, khian. Ẹ nọ. Eo. Iye, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Emwi ne uwa rhie mẹ khọ, wa zẹgẹ wa wẹ vbe na, na ni wa rhie okhuo la owa. Emwi ọnọ. Mẹ a rre do vbe odọ, orhiọn mwẹ sẹ otọ. Na osẹ vbe igue, na osẹ vbe Ẹdo. Ma bẹghe. Na wa rhie ni ọvbokhan mwẹ la owa, ko da. Wẹ ma rẹn ghe emwi ne mẹ rhie obọ ye hia, ehia gba. Kakabọ. Trust you, eh. Ruamwẹ. Uruẹse. Uruẹse Ruamwẹ. Ẹhẹn, ọghe mẹ i ta vbọ na, ọghe. A sẹtin Odosa. Ai, khian ni. A Odosa ni ni khian. Ọ wa gbọn ni khian. Ẹ wo, ne uwẹ ta ne uwa do khian mwẹ vbe họ. Iran yan ẹmwẹ mẹ a. Iran kha okpia ni khian rhie ọmọ na. Thank you. Iran gu mwẹ biẹ a. Awa. Iwe ni ba wa vbe tọ ni rre. Iwe ni ta rre kan ghẹ. Ọ ma, ọ ka gbe ma wọ rhie list. Ọ rhie mẹ nẹ nua. Wa rhie ni ma vbe na ya. Abi? Na ya so, na so. Ere Ruamwẹ. Iyo. Ruamwẹ. Ere nọ. Ide ni rhie rre. Ruamwẹ ni gho. Ere na gba ruẹ tẹ. Ne uwẹ rhie okhuo la owa mẹ dee. Ne uwẹ rhie okhuo la owa. Wa i gha si moto na dee, wa i gha hiọ ẹre dee, wa vbe ọvbokhan vbe bu ẹ. Wa ya ihe fore. Alo, wa o. Ere nọ. Brother, we are dead. Pẹpẹyẹ, do no ya so, pẹpẹyẹ. Pẹpẹyẹ. No ya so wo. Ne uwẹ uni mẹ na, pẹpẹyẹ. Uwa ka ẹvbo ya so wo. U ya so wo. U yi yan ye, kasan ya rriọ. Ẹ bẹ ku. Okhuo si mọ bọ. Ẹ bẹ ku. Oye. Fine girls, wa vbe ẹvbo na? Wọ mose, wẹ mẹ mẹ. Mẹ nọ. Wẹ mẹ wẹ na do a tuọ mwẹ. Anyway, kakabọ wa rẹn ni wẹ. Ẹhẹn, wẹ zẹdẹ do a tuọ mwẹ na. Eto mẹ mu yo na wẹ ma like ẹre. Ọ na tie yu ma ẹ, wa ye bọ, ọ yi mi nọ. Na khian. Iye, u like ẹre? Wa gha unu amẹ boy. U gu mwẹ ma wẹ winna. Ẹhẹn na, avbe girls ni mẹ mẹ winna vbe do. Ka do ghe iran mwẹ owo biẹ, iran mwẹ moto biẹ iran nẹ. Ovbi ọkhan ẹre nọ, wa u do miẹn owa na ta. Wọn, ẹ rhie ẹlẹlẹ gbẹrẹ o. Wẹ yẹ mẹ. Ọna iran gie wẹ ya, ọna iran gie wẹ ya. Ọ ma ha. Ọ ya kpa ni Ẹdo na, wẹ, fẹ fi iran jọ wẹ. Ọkpọ o. Aro wa. A ni gie o. Ikọ ye. Kọ ye ma. Kọ ye mẹ. Tọmọ ye. Kọ ye mẹ, wẹ jẹ, ebi a jẹ na. Kọ ye. Ah, wẹ, wa. Mẹ ni awẹ na jẹ. Wẹ ovbi ẹvbo na. Ẹ wo jẹ, ẹ wo jẹ. Kọ ye mẹ. Wẹ, wa khin. Eni mwẹ Efe. Efe. Wẹ ovbi ẹvbo na. Ẹ wo jẹ. Village nọ kẹ, ẹ i je, ẹ i kere. Nọ kọ ghi ma na. Nọ kọ ghi ma, nọ kọ wa na. Ẹ wo jẹ, uwẹ te gualọ ghe Faustina. Vbọ sunu? Ọ ghe mẹ je. Iye khin. Ẹhẹn, iran khama mwẹ wẹ iye ọkpa ya mwẹ gualọ. U gualọ rre, ọ ghe de nọ khin vbọ. Iye owẹ ni like, te oni ma ọse. I, vbene u ta na? Ovbi mwẹ wa nọ, ru owa vbe mwẹ. Ẹ o, ẹ nua o gbe, ẹ vbe khian rre gbe, ẹ vbe khian rre gbe. Wa gho rre gbe rre. Wa gho rre gbe rre. Wa kota nẹ. Wa kota nẹ, wa rre. I khama ẹn ne ọ dia khẹ wẹ. Iye ẹvbo vbe mwẹ. Kera. Egbe na wa ya fẹ. Werriegbe a dee vbe mwẹ. Ma o. Werriegbe a dee. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Okhian wẹ o. Iyan ye. Iye. Kọ vbe mwẹ, I rre nẹ. Ruko ni. Ọmọ o, ruko ni. Kọ ẹbọ. Ẹ ba, ẹ ba o, I rre wẹ rre gbo vberre. Ẹ wu wa rre yi khẹ mẹ nẹ sin. Dani vbe mwẹ. Ẹ i ruko ni. Ọ wa rrie, ọ wẹ Efe a tie Efe, Efe a tie irẹn. I na wẹ vbọ sunu, ọ wẹ emwi rhọkpa, ọ wẹ, Faustina, I na wẹ ovbi mwẹ ọvbokhan, I na wẹ vbọ sunu, vbọ ru, wẹ na miẹn. Ude mwẹ okpia wẹ na wa ghọghọ, vbene a miẹn wẹ te iran wa ke igho mu ne uwẹ. Ije, I ka khama wẹ emwi ne ọ kọn okpia, I gha suẹ yọ mẹ o. Ije mwẹ o, I vbe igbe, iwune, iwune. Akpọnmọ sa wẹ erha mwẹ ghi rrọọ na. A khin wẹ rhie ọmwẹ na. Enu ya disturb wẹ. Iwa wu, iwa wu. Lare ivbi okpia wẹ khian. Ije la mẹ tita lọ. Iwune o. Lare, lare. Ovbi ẹvbo, Ẹhẹn. Wa da mọ mwẹ. Mọ ke na tie wẹ. Abẹ. Nọ ma, nọ, ẹdẹdẹ mwẹ ye. Ena wẹ ni kpa mọ mwẹ wẹ, wẹ ku nọ gberra na nia, u rhie igho mẹ. Nọ wọ sa. Ena wẹ ni wẹ, ku na da wa la na nia. I khian fi obọ werriẹ. Wẹ wẹ, emwi ya fẹ, emwi ya fẹ, emwi ya fẹ gha nẹ. 2000 naira, ẹ o kari mu oke agba. Kabo. I khian fi ẹsin werriẹ. I ya ke 3000 naira, o khian mẹ oke agba. Mu emwi ya fẹ ọ gha nẹ. Epa dẹvbo. Emwi ya fẹ gha nẹ to. Ne emwi ya fẹ na gha ba wẹ bo wu wẹ a? Ẹ o. Eba wẹ this minute ne u ya bọ owa na. Wẹ ha vbe do. Ra to bọ owa ba owa ne emwi ya na ghan. Yeah. Eh? Ha, no be small thing I go see for this village. Eh? Mẹ vbene a tama wẹ owa khara nẹ. Ne u reduce igho from 2000 naira pay one five. Awa. Levba sẹ evba customer vbe rre vbene ọ ka ya rre. A u wẹ sẹ emwa na. Wẹ owa khara nẹ, owa khara gbe. Wẹ park. U park. Ya wa park. U park. Epa ya wa park. Nene owa ni te vbe ma ni, nene villagers ne ọ condemn nẹ. Iran ya wẹ nene owa, iran do ya ghi mẹ wẹ, vbene owa na kue condemn, erha mẹ condemn. Iran mẹ ghe shabẹ mẹ ye hin. Ya wa park. Shabẹ owa khara nẹ, owa khara gbe. Vbene a fe ke ya fe, vbene a la lu, vbene a guọghọ. Epa, u wẹ wẹ nọ. Wẹ. Owa wẹ khara, a mẹ a rọ sẹ, vbene a gu, vbene a dun, owa khara nọ kpa. Owa ni ka ye, egbe customer nọ rre na, egbe ọre kha rre. Iran ya line up, ọ ye na rre ATM. Iran line up, iran sobọ. Wẹ, ni ya so wa wẹ. Ọkpa do wa kpa, I ghi yu rre de gualọ iran wẹ, Celestina rre ma. Epa wa wẹ ma. Bad luck dey your ass. I no get customer since when I start. Ọ wa go down. Mẹ bẹghe wẹ, ikpe afẹfẹ ire de bolo, ore ya ke, ore ke afẹfẹ, ore ya fẹfẹ, ya khara nẹ. Ẹhẹn. Wa vbe ma, wa vbe ma, wa vbe. Ọ wa go down. Ọ sẹ wẹ na, wa na, epa ya ro vbe ba la. Wa, wa, ọ khara gbe, u park, emi wa mi, ọ khara, park. Epa, I park. U park. I park. One five here. Awa, u rhie ọma rre, u fiẹ fua. Okay. Rubbish. Rubbish. Emọ ya guọ vbe kia. E ya fẹfẹfẹ, e kia kpọlọ kẹ ma, u kẹ ma, ke no kini, ma na rọ ya khara. Mẹ ka tete sua, what tempt me at all? You can't tete me. Ẹ wa gua, mẹ vbe u ye gbe ya fẹ gualọ mwẹ. Mẹ vbe u yin, da u nu kẹ gbo. Ne ẹ vbe ya fẹ khuẹ yin nẹ, ẹ mẹ khian do wa, u kia gba u rhie igho mwẹ mẹ. Mẹ ye ya sa mẹ yan, park. Igho mẹ, ọ te igho mẹ ba gua. Ọ yi gbe, a u sẹ, wẹ rhunmwuda ọmọ solo vbe khian, ne ẹvbo khian ya, wẹ ni tete, mẹ o khian sunu, ya da vbe igho mẹ khian, igho mẹ. Igho mẹ. Wa gbe, wa paki, paki. Paki, ọ tọ mu egbe. Small this thing, big this thing. O he ya fe ya khara. Mi ọ gha mi, small pikin like that. Idiot. Iran ovbi mwẹ bokhian, mẹ ọ tie wẹ, mẹ ọ wa tie wẹ, mẹ ọ tie wẹ ovbi mwẹ. Emwi ne I tie wẹ ba. Ẹmwẹ. Emwi ne I wa tie wẹ ba, emwi ne ọ wa lọ wẹ, ẹre ne ọ mu yan mwẹ vbe orhiọn, ẹ i tie wẹ ba. Okay. Ovbi mwẹ. Unu ma si. I ma na, ne I ya biẹ ọe, ne I ya mu vbe ẹko mwẹ na. Ọ ma rhie okpia rrie owa na dẹ. Ekhue ghi mu mwẹ, vbe mwẹ. Imẹ ghi ghe vbe okpia ọkpa, ọ rre, ọ wẹ ẹvbo ne ọ ke emwa na na, ẹ i rẹn ye, ẹvbo ne ọ ke ọghe ima na rẹn ye. Ivbi ẹbọ khian, ọ wẹ mwẹ re. Vbe a tie wẹ ẹre mwẹ, ọ wẹ fe. Kọ, vbe ọ sunu, ọ wẹ mwẹ rẹn do nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Sẹ vbe ẹmwẹ, ọ wẹ ẹ o ye, irẹn wa iwẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Vbene gelegele, ọ wẹ hẹn. Ah, uwẹ wẹ, u khian rhie ẹzẹ gha mwẹ, ọ wẹ hẹn. Ah, I na wẹ ọma, I na wẹ, ẹ rre vbe owa nian. Ọ rre okaro, ọ rre ogieva, ukpogia, ẹ okpia na rre. Ọ sẹ wẹ ma rhie aro nẹ. Ah, ọ wẹ emwi ne irẹn ya ru. Ah, iya. Egbe ya ghi wọ mwẹ, I ma emwi ne I ghẹ ghi ru. Imẹ, ekhue ghi mu mwẹ, vbene imẹ wa sẹ rororo na. Ye, ọni sẹ ghẹ isiosi. Isiosi vbe mwẹ. Isiosi ye, emwi ya ma. Emwi ne ọ khin ọre wẹ, ọghe ọse mwẹ ne ọ rrọọ ne I ya gu ẹre guan. Rhunmwuda, ọ khẹke ne ọ rhie aro nẹ miẹn na. Ọ khẹke ne ọ rhie aro nẹ, ne nọ ọvbokhan okpia. Sokpan ọkpa nọ ye ọvbokhan okpia na, wẹ vbe understand, vbe gba ẹkhọ. Imẹ, vbene I ya bẹghe ẹre. Wẹ, ọ wẹ eke ne iyọmọ mudia yi, ọ na, iyọmọ na tota. Eke ne ọ ghe, eke ne ọ bẹghe, ọmọ na mu egbalaka, ẹmwẹ te bẹghe ẹre. Vbene I wa ya bẹghe ọvbokhan okpia ni, mẹ tobọ imẹ ni ye, ẹmwẹ ọnrẹn na wa ye mwẹ. Ọmọ ne ọ wa, ọmọ khuẹrhẹ khuẹrhẹ ẹre nọ, izuẹ vbe ọ wọrọ owa, erha vbe ọ wọrọ owa. Ye, emwi ne ọ sẹ na te ẹmwẹ na nọ wẹ, irẹn ya gu ọse mwẹ guan o, sokpan ọkpa nọ, a vbe gba ọkotọ na vbe ya vbe ọmwa nẹ. Okpia na hiẹn fi na na, rhunmwuda ye. Emwa eso rrọọ ne ọ mu akpo huan yọ vbe ọ de wẹ ọmwa ne ọ fu nọ, u wẹ wẹ, ukodo ghe igiowa ẹre nọ. Wẹ vbene ọ ye, odukhunmwu ọ furre ototọ ọ gha tọn. Ni mwẹ, ọ gha tọn, ọ na furre ototọ. Gie ru, mẹ gha dọle yọ. Gie rhia la rre emwi mwẹ. U ma rẹn emwi ne I ta, u gha rẹn emwi ne I ta, emwi ne I guan kan na, wẹ tobọ uwẹ a deba mwẹ. Imẹ ghi mu ohan, do okpia vbe mwẹ khin o, do okhuo nọ mẹ ma rẹn. Ye, ẹ ma fian ma vbe ka tama wẹ ban. Okhuo ẹre nọ. Ye, mẹ ne uwẹ a ta na, uwa do ya, ori nẹ, su do ya ma kpasubi. I ma kpasubi. Ọsẹ na ma na gba okotọ vbe egbe nọ. Ọ te a ma kpasubi ni, ọ do a orhuan wẹ. Ni mẹ gie a ghẹ. Ẹ ma ya gu ẹguan. Gie a ghẹ ni mẹ la ọ. Ọna u tie mwẹ ba. Ẹ wa tie wẹ ba, emwi ọ vbe rrọọ. La ọ vbe mẹ. Ọ ma ye ya gu ẹguan. La ọ. Ya gu ẹguan. La ọ. Kọ ye. La ọ. Ìwọ vbe mẹ. Kọ ye. Iju ẹvbo. Ọrọ. Kọ vbe mẹ. La ọ. I tie wẹ ba. La ọ gbogbo vbe mẹ. Ah, already. Sister. Ah, uwẹ a o. Egbe wa wo mwẹ. Ne uwẹ a de sẹ ma rre la o. Egbe na ya wo mwẹ, uwẹ a na fi na ma sẹ na mu o. Eh? Egbe na ya wo mwẹ nẹ, I ghi sẹtin zẹ egbe na, mẹ ne khian ru. Mẹ ne khian ru. Eh? Iye wa rrọọ vbe yan vbe rhian na, iye rrọọ vbe yan. La wa ne uwẹ a rre la, ne uwẹ a rre la. Ne uwẹ a de sẹ ma rre la, e kan ko. Iye ti rrie vbe ẹvbo mwẹ. Iye ohan mwẹ, iye ti. Sẹ mẹ wẹ ti understand. You understand? Come. Festina. Iye ta lọ ma. Ọ wa wẹ uyinmwẹ ne u yin. Ẹo, Festina, mẹ nọ wẹ ta. Vbọsẹ u ma na mu wẹ zẹ gba? Vbọsẹ ne emwi okpia na ye wẹ at all? Vbọsẹ? La tota vbe, vbene uwa miẹn vbe na tẹn mwẹ, ghẹ, I to ghe ma wẹ, iwinna igba khian ma zẹdẹ mu mwẹ, ma mu mwẹ yeye. Sokpan ọkpa nọ, vbene a ya miẹn wẹ o, emwi igho ẹ mu ye orhiọn, emwi igba khian. Iye mwẹ, Festina, wa ghẹ mwẹ ẹmwẹ ne ọ ladian unu wẹ. Igba khian si yo. Emwi igho o mu o. Emwa hia ne ọ rinmwẹ igho sẹ vbe ẹvbo na ni ma wẹ guan na, igbinna ediọn ne ọ rhie sama ya rrie ofan. Ọmwa ni. Ne ọ rhie gie sama. Ẹmwẹ igho, ọ ma biẹ, wẹ hama. Ghẹ vbene imẹ ye na ni. Agbọn iran rẹn ma vbe osude vbe ẹvbo na. Vbe ghe ọse ima ghe Osaremẹ. Ha? Agbọn iran ghi ma mwẹ gba khian. Vbene uwẹ ye na ni, ọ khẹke ne uwa mwẹ gba khian. Ọ siẹ iyuẹ nian, wẹ ọkpa ka iyuẹ mwẹ. Ọ vbe khẹke na miẹn wẹ, a i ke miẹn wẹ iyuẹ ivbi, ọ i ke vbe zẹ ikan rua o. Ọ vbe mọmọ ne uwẹ vbe biẹ, ọ mu eyẹ. Do mẹ i zẹ gba khian nian. Wa hẹn ya biẹ, ma wẹ te iyuẹ a mu owẹ. Ẹnu wẹ nian, ọ i wa do a yu wẹ, iyuẹ fianfian ma ghẹghẹ ya, ọ do a ya si osi. Ekene iyuẹ na do talọ ma mẹ ne ọ si wẹ. U ma ghe te na ne ọ gele da ẹvbo rriọ. Wẹ ne iye mwẹ ne gbe okhuo, ọ ghi gba khian ni, ẹhẹn, unu vbe ta ẹba, ya zọ ẹre yo. I will think about it. Ọ ghe wa zọ ẹre, wa tighe ne uwa talọ ni, wa rẹn wẹ vbene uwa ru emwi ye, wẹ hama wẹ, ọse mwẹ. Hẹn, ọse mwẹ ohin, I i te gie odẹ dan ma wẹ. Usẹ na, ihu wẹ ni bobiẹ fi ọmọ nẹ vbe owa ọdọ. Ọ ma wẹ wẹ na ye na ni, emwi okpia vbe ye wẹ ye, mẹ ma mu, ọ ho wẹ khin. I wẹ ya zọ ẹre yo ọse mwẹ. Uwẹ sẹ ne u na vbe hama mwẹ, u na vbe te ne egbe mwẹ vbe ma mwẹ. Ya zọ ẹre yo, ya vbene uwa gu mwẹ guan, ya ma wẹ ya gualọ igba khian khian, wa yan khara mwẹ iran otọ. Ya zọ ẹre yo. Ẹ vbe ya vbe yan khara, ne uwa vbe select ne ọ ma vbe uwẹ. Do ne uwẹ like ẹ, ẹ oghe. Get evba ni clear. Kọye. Imẹ. Ọmọ ne ogie. Kọye. Kọ vbe imẹ. De I rre do miẹn wẹ, holiday ne iran rhie ne ima, ọ fo nẹ, so imẹ khian kpa rrie school na. Ewu! Ee, ọse wẹ wa vbe werriegbe kulo ye ẹvbo na. I te vbe ghọghọ ne uwa rre eke ne ẹdẹrriọ a dee. Je, wẹ worry je. Ẹmwata. Ẹ worry je, I gu ẹre guan nẹ. Eke ne I na school vbe odọ, since ọ vbe finish secondary school. So I na wẹ ya gualọ space nẹ vbe odọ, accommodation, ne ọ bu mwẹ a dee. Because vbene imẹ ya rẹn ni Faustina vbe ẹvbo na, I ma dede like, e je mwẹ ye, e je mwẹ. A wo wo imẹ. Lahọ. So ya rhie yo. Lahọ wo wo, u gha mẹ si wọ na miẹn mẹ, u na si wẹ mẹ. Eke ne igho rhirhi a ye, I gha zẹ igho. Sokpan nọkpa vbe ẹvbo na rre, ne ẹ do mu mwẹ ni rhia. Ọkpa. Evbare, ẹle, emwi rhọkpa, ẹwu, ọ wa gha zozo lele ẹvbo khian. Lahọ wo wo. Ẹ worry mọ tẹ, ya rhie yo, ne ọ vbe a rrie school vbe odọ, ẹ worry yo. Vbe imẹ. O gha mu orhiọn sotọ, mu orhiọn sotọ. Oghọghọ ne ọ rrọọ vbe ẹko na, lahọ vbe imẹ. Ma họn. Kọje. Wẹ sẹ, okhian wẹ vbe imẹ. Okhian wẹ. Kọje. Okhian wẹ vbe imẹ. Kọje, wẹ sẹ je. Wẹ sẹ je. Kọje. Kọye. Kọye. Osawọnamẹ rre owa? Osawọnamẹ? Eh. Osawọnamẹ a, Osayamẹ? Eh, Osayamẹ, I te wa mianmian, mẹ nẹ nọ ehin. Eh, ọ rre owa ya? Abẹ. Eh, oye, ọ i ni gu nẹ mwẹ. Ọ i ni gu nẹ mwẹ? Eh. Ah. Kọye. Ọ, agba fi si ọ. Ẹ, oghe. Osawọnamẹ! Osawọnamẹ rre evba! Ma dede. Ladian. Tẹ nọ viọ. Baby girl, oye. Ah, fine star. Oye wẹ. Fine star. What's sunu, mẹ do miẹn vbe na tai. Sister, I ma miẹn chance ọ fi ẹ. Wa vbe gualọ, wẹ ne a ma wẹ dey very important in life na. Wa vbe. Ẹ ya gha rọ nẹ, ya do miẹn wẹ. Ọ ma, no wahala, emwi ya kẹkẹ na ta vbe sia ije. Wa, u do miẹn vbe. Wa, u do miẹn vbe, ẹkpẹn na ka ta ni o. Yan zẹkpẹ. Ma. Iye. Iya vbe kpọnmwẹ Osa, Osa wẹ sẹ. Iya wa ma. Ye vbe. Iye wa mu no gie. I mu no gie. I mu no gie o. Ẹdẹ, ya i ghe vbe ẹdẹ ọkpa, ọ wẹ la rre iye, ya do mu igho yọ vbọ. Iye, ọni vbọ, ọni, ẹya. Hey! Wẹ ne na kue na nian. Hey, ọmọ, la rre. La sẹ ni ẹ. Ihi. Wẹ ghọghọ gbe. Ọmọ zi o mẹ, oyibo na mose gbe. Iye, very serious, ya do mu igho yọ. Kọye. Bọwẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọye. Iran vbe mwẹ, bokhian. Avbe igho. Egbe ra yan. Dọtọta. Ẹ, mama ye. Bọ. Ẹ, vbe rhọkpa ye, wẹ wa vbe sẹ ma wa vbe do miẹn uwa. Ẹ, wẹ na ye vbe nọ. Ẹ, wẹ ya sẹ owa ye, ya rre evba zẹkpẹ. Ẹ, ya rre evba zẹkpẹ. Kí mo do mọ tota? Ẹ worry ma, later mi gbina. Imudia khẹ wẹ o. Okay, ye. Ọ ma yi mwẹ. Kọ vbe mwẹ, bokhian. Kọ. Wọ khin. Wọ khin. Ọ wẹ wa rhie mu. Sẹ vbe wa rhie, ma vbe tota. Ọ ma ghi tota, ọ ghi, ọ wẹ ya miẹn later, ọ wẹ ebo nọ sẹ ne uwẹ ni wẹ mẹ họn. Ọ wẹ, a ma na ghi tota, ni wẹ ni wẹ. Teacher. Ọ vbe mwẹ. Iye. Erriọ vbe mwẹ na vbe ghẹ ghe. Ka vbe emwi mwẹ. Kọe. Emwi mwẹ. Kọe. Kọ vbe mwẹ. Ude kere. Ya, ma kọ ba wa re ba. Nínú ìyá bàbá ẹ, ọ, ẹ o, ìka mẹ na wọ re. Ọ da wa kpaba, ọ da kpaba. Akpọnmwẹ Osanobua, ọ hẹ tie la. Ye. Akpọnmwẹ Osanobua, Festina ma kue yọ ẹre. De te Festina kue yọ ẹre ye. Hey, ikun ẹn ghẹ mu. Okpia ni nu miẹn ni. Dede gbe, ọ do ya mu igbiagia ne ọ rre owa ima. Koko. I tama wẹ ye. Ẹmwata. Ye, u gha miẹn egbe kẹn ne ọ rre unu rọ ghe evbi iran tie ghe, ọ wẹ iran tie Celestina ne ọ wẹ irẹn Celeste vbe owa ima, ne ọ gha sha wo ni, eh? Ekẹn ne ọ rre kharakua, ne ọ ye uhunmwu salọ, ẹdẹdẹgbe, uhunmwu. Heu! Vbene ashawo i vbe wegbe sẹ ye, ọ lẹ ne okpia ni. Vbe u ta na? Ọ khu ẹlẹga vbe na ni wẹ irẹn ghi. Osa wẹ sẹ o, ọ bi jọ bi tua wẹ sẹ. Ọ gha emwi gha kpaegbe ye. 4 hours, ẹ ghi otọ, a gualọ eko water na tue yọ uhunmwu ye. Erriọ wa ru mwian na. Ọ khu ashawo, ọ khu ẹlẹga wa hia, ọ ni wẹ irẹn ghi ru. Erriọ wa ru ye. Ọ wẹ tube, tube, kpakpa egbe khia wo, kpakpa egbe khia wo, erriọ wa ru, ẹ ghi otọ. Iye, u bẹghe obọ ẹre. U bẹghe obọ ẹre. Kpakpa egbe khia wo, kpakpa egbe khia wo. U bẹghe obọ ẹre. U bẹghe obọ ẹre na. U bẹghe vbene a ya ru obọ ẹre. Erriọ obọ ẹre jeje, erriọ obọ ẹre je. Egbe ọmwa vberriọ ni. Ọ te ba de wẹ, ni do nọ ke ji nọ ghe Festina. Osanobua kue owa vbe da. Ẹ, ọ vbe mwẹ. Ọ wa nọ ke ji nọ ghe. Idede. Osa wa mwẹ da. Eh? Te ki ọ ma do, ki ọ ma do. Uwẹ sẹ. Hey! Te iyẹn na. Uwẹ sẹ vbe mwẹ wa. Ere a wa ẹko uwẹ nẹ. Iran rọnmwẹ. Ẹ ni je na. Ye iran rọnmwẹ fo nẹ. Ẹ da mu mwẹ ye mortuary. Ọ ẹ dede gbe khian ya je hospital. Osa wa bi da, ẹ ta. Ẹ ta. Ẹ ta mẹ mi nọ ta. Erriọ wọ khian je, erriọ je. Egbọn vbe rẹ ne imẹ na vbe la ọsẹ fẹ, ẹ di otọ ye, erriọ khian ya je. Ije. Ah, eke wẹ, Efesina, rhie ọdọ rre, Efesina, rhie ọdọ rre, Efesina zọ kpia, zọ se. Ubẹghe emwi ne ọ i si na. Ije ma. Ubẹghe emwi ne ọ si. Ije wẹ se. Ije, ije. Ihunmwu ni ghi gu wa ta lu wẹ se. Ẹ na bọ mwẹ egbe yi. Ah, vbe na khin na, a gualọ vbe. Ye. Osanobua zẹ. Ogho okpia ni. Imẹ bẹghe ban, udu si mẹ, mẹ a bẹghe ikpori ni, ọ sa ku imẹ. Rhunmwuda. Ọ, erha mwẹ, wẹ igbinigbini, wẹ dinẹdẹ, ọ nọ gberra ni. Ọ wẹ wẹ rhie irẹn ru, ọ ma ku eni ẹre. 3 hours, a sha wẹ egbe. Lare vbe mẹ. Nene egbe a gia ne tebe ne ọ rre evba ni. Wa ghi rhie ẹre fua vbe odẹ ne uwa. I ma erha mwẹ ma ku ye. I le evba ni gbere ya bẹghe ovbi elika ne ọ rhie ro. O fieghe, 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 igwe, fieghe, o, fieghe. Vbe iran te, vbe a na nọ rọba, inian gha kpaegbe vbe uwu trouser ye, erriọ wa ru, erriọ wa ye. Ọ rẹn ne ọ huẹn sughu sughu, ọ wa zughu uwu trouser, ọ wa zughu, ọ zughu, ọ gualọ ọmwa ne ọ fi ẹre ni, ọ zughu. Ọ te win, first na, te ne ọ rugbe, ne ọ wa do nọ kẹ eji. Osanobua deba wẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Egbe ọ na miẹn o. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Àwọn ọmọ mẹ, gẹgẹ iwẹ, I wa sẹ wẹ, I ma na sin o, I gha wẹ I wa ni je. Wa tunu wa, wa gu je mi rẹ na. U ghọghọ gu mi rẹ. Ghọghọ, ẹ na kpa. Wa mẹ ni yo ni tama. Gu mẹ guan ni rẹ na. Yeah. You don't understand. Ma mu bọ ni dẹ ni explanation for you. I conclude nẹ on my own. I ma ru ne ẹzọ do aro between me and your family. I'm just nobody. Ovbi okue sẹ vbe ẹghẹ. That one, Stanley, ọmọ ẹvbo, ọmọ ni ya fẹ. Stop it! Ah! Uwẹ a ta na yi. Ne I sẹ wẹ ne I ya lele Stanley, vbe a lele ẹba. But just marry him. Iye tin ọmọ, I cannot. Iye tin. It's you I love. I love you. Don't tell me to follow him. I won't. I can't. I love you too. But ena je na nia, ọ gba egbe ni, you understand? I do like Stanley. There are calamities everywhere, different, different things. Odosa, so just I ka wa ẹwe egbe mi yan na wa su. Imi awẹ kede ra de, nu ẹdẹ mwẹ emwi ya ni je mẹ ta. Sokpan ọ ma ya mwẹ yi, Odosa ni rhie ma wo ma ka wẹ mwẹ mwẹ. Odosa ma wẹ mwẹ mwẹ, wẹ vbene I ya lele Stanley rhunmwuda igho. Odosa, ọ ma wẹ mwẹ mwẹ, Odosa. Odosa, ọ vbene I ya lele Stanley. Odosa, ọ vbene I ya lele Stanley. Ọma, ọma. Ije, I kakabọ wa ruẹ ye ruẹ rre. I gha rọnmwẹ Stanley. Ẹ gbe wẹ guan. A gbe vbene I gbe, u gha ọmọ ko, wa gua gele. I wi ya rọnmwẹ Stanley, de vbene u ghi ya ta, ya rọnmwẹ. Wẹ ta sẹ. Ọ ghẹ zọ ma. Ọ ghẹ zọ, I wi ya rọnmwẹ Stanley. Ọmọ ne u mu, ọmọ ne u, ọmọ mwẹ ne imẹ gie uwa khian. Iu! Igho hua! Iu! Miẹn kuan ruẹ lesi. Imẹ! Ehe! Abue! Ke ma do gua gun ẹguan ọkpu. Emwi ne ọ si ẹre na wẹ a gu ẹguan wẹ, I call ọtẹn mwẹ ne ọ rre Ẹdo. Wẹ a bu a die Ẹdo ne I do a stay kẹ vbe Ẹdo. Rhunmwuda, emwi ni wẹ ne erha mwẹ ya wẹ ima vbe wẹ ẹvbo na na, erha mwẹ ma ru ne ọ ya obọ ne ima vbe wẹ yeye, rhunmwuda wẹ u mwẹ igho. So, ya ho ne I bu ọtẹn mwẹ a rrie Ẹdo, ne imẹ vbe ya gualọ iwinna vbe a ru. Ẹo, kene u guan rre na wẹ, u khian rrie Ẹdo, ọnii ẹkpotọ ne okhuo ya khama okpia wẹ, I ghi kun khian sẹ wẹ a. Ẹo, Osunde, ẹ i rhie ya kha, emwi ya kha wẹ, I gha ye Ẹdo na, ya werriegbe rre vbe bu wẹ a dee. Levba sẹ evba, ma wẹ ma wẹ ye na, ne uwẹ wẹ erha mwẹ a kue wẹ rhie mẹ a. Erha mwẹ kue, ẹ i ghe erha mwẹ gualọ. Ẹhẹn, mẹ ya gualọ vbe Ẹdo abana nia, kherhe wẹ mwẹ ma rhie ba vbe edian. Mẹ rhie ne uwẹ, u do ya mu igho ye ọmwa uhunmwu. Ọ ma ma ta na, sokpan ne igho ladian, ọ di mẹ ọ rhie ẹre o, ọ rhie ẹre o. Ọ ma ma ta. Ah. Ya werriegbe bu wẹ a dee na. Ya rrọọ wẹ ko ọkpa, erha mwẹ ma ẹre te iran lẹ a rrie Ẹdo, ọmwa ọkpa ma rẹn. Eh? Ẹ, wẹ ya yi, wẹ ya ye rre. Sunday, di mẹ de yeye, mẹ a do tama wẹ. Oh! I do tama wẹ na. Sunday, osun pẹrẹpẹrẹ, osun pẹ, kere u ya mu okhuo fua. Ei, ekhua ye Ẹdo vbe ẹvbo ima na ne ọ rre ghi rrọọ. Ọni mẹ, ẹ ke ọ ma do. Mẹ lugha na, emwi ya ne erha mwẹ ru kẹghẹ na, dede mẹ a su wẹ, mẹ a su wẹ a nẹ. Iye te sẹ wẹ a na. Ẹ, vbọ ivbi a ye la wẹ gie ẹkpẹgbe vbe Ẹdo ne u rre na. Ẹ o, I gie ẹkpẹgbe. Iro na miẹn wẹ, wa ikhun igho rre do rhie igho mẹ ni mu ju ọhun ni. Iro na miẹn wẹ, obọ erha uwẹ mẹ a rhie, ima ni rhie obọ ka gbe uwa. Obọ erha mwẹ vbe rhie, susu igho ni ọ wẹ irẹn gualọ. Imẹ a vbe a rre Ẹdo ni sẹ vbe a do rre gbẹn so, irẹn te rre vbe gha sọn. Ẹdẹ kevbe egbe, I vbe gua imoto wiẹ vbe a kpa na. Imẹ na do a miẹn. Ọna ya tẹ mwẹ, oke lugha na vbe ikhuo hia fẹfẹfẹ ni e miẹn. Wẹ nọ. Sabọ a te ba wẹ. Ẹdo na nọ rhie na, ikpa mwẹ wẹ na te a lele wẹ. Na ọ da ọtẹn na ni, ya te wẹ mẹ o ko ba. Felix, na ni wẹ. Ugbe wọ mẹ, bọ ma mẹ wẹ, orinmwẹ mwẹ, ẹki ma do, ọ lẹ fe mwẹ. A die owa, ọ wẹ die owa. Isẹtin wa rrọọ vberriọ otọ mwẹ. Zẹvbe, wẹ ne wẹ vbene ya fẹ vbe ye mẹ. Iran ka hia mẹ. Kabọ, ya vbe wẹ nọ sọ nẹ. Iran wa tie mwẹ wẹ, wẹ la, iran wẹ, iro ni iran wẹ ya wọ ọmọ. Iro wa miẹn la mẹ, iro ya tọ mẹ. Ije, epa. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Wẹ iran wẹ ya wọ ọmọ, wa miẹn la mẹ, iro ya tọ mẹ. Osanobua mwẹ wa miss call. Ọni rhie ma wẹ ne imẹ ke wa rre uwu wẹ na. A wẹ ọvbokhan wẹ ya ghi mẹ. Ne uwẹ ye mẹ wọ ọmọ. Mẹ hẹ, wẹ ma miẹn mẹ sikẹ wẹ. Mẹ hẹ wẹ tua ta wẹ, uwẹ ru ya mwẹ zan mwẹ. Aha, I do a la lady vbe owa na. Ọ wẹ na wa ya, ọ ya ma sẹ ni. Epa, u mu agbera gbe iye gbe mwẹ, ọ ma sẹ ọnọna ne uwa. Wẹ ta ẹre, mẹ do ta ẹre. Epa, ya mwẹ wa mwẹ. Imi ya gu mwẹ. Epa, ẹghẹ mwẹ vberriọ na, ya sẹ bed nẹ. I khin owa. Epa, ẹghẹ mwẹ yọ ọhan. Wa ye ta ẹre na. Ẹ, ku ẹ, o ye kere mọtọ mẹ gbe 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 la. Epa, ma, iyo vbe gie du, wa vbe ho vbọ yi. Ubẹtẹtẹ kan wa na gbele, ma gbọ yo vbe ni. Ọ ma, vbene u miẹn mwẹ na, ẹ te ku fi owa na, obẹ vbene wa ya do gha gualọ mwẹ rre. Ne uwẹ hẹn ne I gha ru ẹre na. Ọni sẹ, wa wẹ ne ogun mwẹ. A de do kan, a de do kan wa ko. Akpọlọ kan wa de miẹn ohe. Ẹ vbe wa rhan wa. Ẹ wa bi ọmọ ẹghẹ na tẹ mwẹ, ẹdẹ na bi, ẹdẹ na ke wa rhan gbo a. Ẹghẹ die a te miẹn wẹ ghẹ, ọmọ a de, wẹ a te vbe ye na vbe sun itan tua vbe kẹkẹ yọ. A bebe ẹghẹ na ya vbe wa rhan kuan. Ha? Ẹ wa khian kpodo. Ọnana, ọnana te wẹ khian wẹ ta. Don't need to sense. Uwẹ a rre vbe egbe ne uwẹ mu na. Ije, ije. Ọna wẹ vbe ukhu ije uwẹ nọkhua. Ẹ na, sister, ya je odo zẹ. Vbene, turn back, a rrie owa, ne u ya jukpọn vbe. Wẹ ma miẹn ne imẹ jọ na. Ya je gbe avbe ne u jọ na, ije mwẹ gu mwẹ la ikpa ye owa rre. Wẹ gie mẹ ma san dele ọgbọn na, those small small gun ni ya je gbe ni ba na. Ije mwẹ gu mwẹ la ye owa rre. Ma bẹghe vbe dele ni, ẹghẹ ne u da kpa. Ne u na mwẹ egbe iwinna na nọ, ihian na rhie wẹ, u vbe a jọ na. Ọ ma wẹ mu egbe iwinna ya je egbe na. Ẹ na. Ya rrie owa mwẹ ne iran viọ ukpọn. Ah, ah. Ọna hin. Ah, ah. Ah, ah. Ije. Ah. Call you. Yes, ma. My love, oye. Yes, sir. My TV na, so we're just thinking about you. I know. I can't wait for you to be my housewife. Babe, very soon, okay? I know. Wa do gbe nọ ma wa. Ije, ẹru wa vbe gbere ne ghi ma a vbe je na nian. Ẹ, ruan mẹ, emwi ne imẹ wẹ mẹ a tama uwẹ. I wẹ ne I viẹ iran nẹ, avbe iran nẹ, vbe iran tie ẹre. Asoebi ye. Ẹhẹn, I wẹ ne I viẹ avbe asoebi nọ ọvbokhan. Ọ wẹ irẹn kue, avbe emwi iran tie ni vuọn ẹvbo na nian, ne iran vbe wa asoebi ne iran tie. Ẹhẹn, ne iran vbe wa asoebi, ọ wẹ mwẹ hẹn, ọ wẹ irẹn kue. Egbe iye mwẹ na, egbe wọ mwẹ. Like, seriously, can you imagine? Iye mwẹ o, wẹ ne irẹn viẹ avbe dede vbene irẹn vbe ye, ne irẹn viẹ ne imẹ ya wa asoebi. Mẹ young girl, mẹ ye dede ya wa asoebi. Ọna na sunu iye. Iye. I have friends. Eh? Iye vbe ọse mwẹ, ọ hẹke ne wa she bi lele mwẹ, wẹ iran vbe ọse ne mose, te ma ta. Exactly. I do. Iye, iran mose. Iye. Ẹ ne uwẹ tama ya viọ avbe dede ni ye ugbo ni khian vbe pork meat vbe junction ne ya wa she bi. Iye, ẹ degbe na wa si ọ khian wa she bi lele. Yọ khian zọn na khian wa she bi lele, ye ya wẹ. Ọ na gha vbe dede. Igwale dede she bi. Iye. Iye, iwu ta, ota ma vbe ọse mwẹ no, iran vbe ọse wẹ a rre. But ma rre wa o, direct from direct. I trust you, eh. Anya ba ni. Ọni ọ wa sọ wẹ. Na, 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 na. Iye gẹ enjoy o, eh? Ọtí gbọ́, man. Enjoy la o. Baby, come and sit here, come and sit here. Ọma, de ne ọ ghi mẹ vbọ. Aproko mẹ ye, ukpọn ni a wo, ni wẹ ne wa dẹ mẹ, wa dẹ mẹ nẹ. Eye. Ọ rẹ dẹrẹ guọguọ lesi ye ẹkun. Ẹ wa la rọ. Oh, Ije, come. I can't wait for you to be my housewife. Of course, very soon. Hey. Ẹni tama wẹ na. E lọghọ, wẹ miẹn wẹ wa ghe na miẹn isan mẹ gie ma wẹ. E de lọghọ. Wẹ, okpia ne ọ rhirhi mu, ne ọ rhirhi lele wẹ la owa. Ọhọn ẹn ne ọ wa tan vbe erha ne ọ ye vbe ọtuẹn ne ọdiọn. Ẹdẹ muẹn. Ọ ma rhie igho nuẹn, u bala ọ muẹn. Wẹ ni ha ẹre na. Ẹ lọghọ, e police a rre, irẹn wa rẹn ghe police do attack mẹ, police a rre usẹn fence fua. Ma miẹn wẹ imẹ na, ne uwẹ ghe ya ya na. Mẹ a miẹn police nẹ ban, ọ sọ mwẹ, ọ sọ mwẹ ọni ya lẹ. Uwẹ wa ta ni, obọ mwẹ rrọọ, obọ mwẹ, owẹ mwẹ vbe eva rhọkpa rrọọ. Ne I ghẹ lele, I wa ne iran je ke ya guọghọ wẹ, vbene I wa sẹ na. Ẹ vbene u ru ẹre, mẹ ne ọ wẹ ne mẹ mwẹ ọmọ eva. Ẹ vbene wẹ kue mwẹ egbe sẹ mẹ. I wi sẹtin. Wa ẹtin. Ẹ ka na miẹn egbe sa mẹ yi. A sẹ sa a ghi la mẹ ba ya, ya hiẹ mẹ ọhe. Lare, wa tie wẹ ba yi. Oduagbe. Eni dinmwi egbe na, ọ si ẹnu ma na, ne erere wẹ na ye winna vbe odaro. Eni dinmwi egbe. Vbene a miẹn Jessica, ẹgba vbe nini ọ fit wẹ, dede ne uwẹ tama Oduagbe nọ. Wẹ ma miẹn ne imẹ, Celestina. Iran nọ Celestina, mẹ Celestina, Oduagbe ni wa like ẹre vberriọ. Ma get out na. Abeg get out. Vbe ghẹ wẹ o, ghẹ wẹ o. Yi, ivbi ọnii vbe mẹ wẹ nọ. Ọzuọ. A wẹ wo dọ mẹ wọn. Sister, sister, mudia, mudia, emwi na ta ẹsẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ mudia. Vbene a na ta ẹsẹ, igu wẹ guan ya ma wẹ, vbene a ya yan gbẹn, wẹ na mu imẹ rre. Ba ta na, wẹ mẹ a ka vbe fun, mẹ baby wẹ. A ka vbe fun. La o. Fun. Ẹhẹn, u mu egbe nia? Ẹ, I mu egbe nẹ. Bẹghe la. Ma bẹghe ẹwu ni mẹ, ma bẹghe na vbe te be. I mu egbe nẹ, wẹ ne u miẹn na ya rẹn. Vbene sẹ na. Bẹghe mu egbe. Bẹghe. Sister. Dede ori na gu ẹguan, ẹgan ne mẹ da dọ na. Ọmwa ni, igho mẹ ya mi de gan na. Ẹguan wẹ ọtẹn a gualọ, but imẹ do gba gbegbe mẹ yọ. Mẹ ire nẹ nia, kọ. Sister. Usọ wu hian ja mẹ yu nu. Ẹ o, ja wẹ ju. Ma guan, ma guan sha. Ẹ, zip, wa zip ẹ. Wa zip ẹ. Dẹgbe, dẹgbe wẹ. Wa vbe de yọ. De ya de. Ọya, ya khian. Igho ne iran rhirhi rhie nu, u rhie mẹ o. Afian eva nu, madam wẹ. Tọ, lare. Ọ wẹ ne I kie ẹvbo. Eh? Ọ wẹ ne I kie ẹvbo. De ne ọ wẹ ne I kie ẹvbo, u te kie ẹvbo a? Hah? Imẹ ra wẹ. Ya kie ẹvbo ne do lo. Ẹhẹn. Wa kie ẹvbo ne u lovbiẹ. Wa ghe vbe ma kpa, u rhie ẹmwẹ lele. Ẹhẹn na. Ahian. Ah. Ke u mu egbe vbe ẹdẹrriọ. Ah. Ah, ẹko na. Ash. Ọbalọ, people dey ẹko. Ẹni mẹ mo de. Ash. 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 Oh. Ẹkpẹn. A rre nẹ. Wa gha yi wẹ. A rhie agbọn nẹ, ẹdẹ ne ọ wọ ekhẹ. Ọ wẹ ẹ i tie ọmwa na wẹ emwi rre obọ. Vbe ọ rre obọ nẹ, I ma rẹn. Ya je do. Iya. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ka do gu wẹ guan nẹ, zẹ vbe ọse mwẹ ọkpa ni mwẹ vbe ẹvbo na. Wẹ kene I ya ha wẹ, ọ wẹ, I mu egbe do fo nẹ fẹ. Iye. Dosa. Ajo, iran gualọ uma wa gbọn. Ẹ nọ wẹ, u ya isi mẹ ye egbe wọn. Ẹ te a wa sẹ wẹ, sokpan, ya ye vbe sẹ wẹ, rhunmwuda iran ma wa lodọ wẹ wa, ya vbe yo. I vbe zẹdẹ a rre. Erriọ nọ nian. Ọ khian mwẹ ọkhan ne ma, khian mwẹ ọkhan ne ma, vbe ọ rhirhi gha ye otọ mẹ khin vbe ẹvbo na, otọ ye. Mẹ rre ẹvbo na emwa, wẹ ma ya na khian ọma, wẹ ya vbe wu ye, wẹ ya na biẹ ọnrẹn. Emwa ọmwa vbe do ma wẹ ne I khian, ne ọ wẹ ya da mwẹ sẹ wẹ nẹ, gba khian kpa ni te vbe ya okọ. Ọ rre hẹ, ọ lele do. La wo wo, I gha rinmwian wẹ. Do ghi sẹ do na miẹn, ne iyẹn mwẹ ne ọ ma ya wẹ wẹ sẹ odọ. A ma wẹ ẹmwẹ ọ ye rhọ wọn. Ma, ẹvbo rhirhi a ye Ẹdo ọgbọnọ. A wa ghi khian miẹn egbe vberriọ, sokpan te I na khian miẹn ẹvbo odẹ ra keke ma na vbe egbe, I gha vbe gu ẹre guan. Wi ehọ vbe edian. Ah, ọ da mwẹ ne uwa kpa sẹ mwẹ ye egbe na. A rre nẹ, wẹ gha sẹtin wa lu vbe viọ obọ ọkpa. Ẹ da mwẹ sẹ ni si gue a, ma vbe wọlọ wọ, ima ye ivbi eva, ugbiga e. Vbe ọ rhirhi a ye, sẹdẹ ne uwa mu owẹ nẹ. Ikpikun gie oko na ghẹ, epa ghẹ I gha fian nuẹn. Rhunmwuda wẹ, ọmọ mu khian. Ẹghẹ ne uwẹ egbe la da. A ma rre nẹ. A rre agbọn aro ẹse, ẹdẹgbẹ emwi a yi. Na la wo wo, vbe ọ rhirhi a ye, I khian nẹ, I gha vbe rre, ugbẹn do vba wẹ vbe ne ọ maa, ẹ na miẹn wẹ I rre, u khian ọdayọn fi ẹvbo. Lahọ. Ọnii vbe Osanobua ni ghi ye. U ma vbe odọ ni khian ye. Oh! Kẹ, iwe ni tama wẹ, rhunmwuda ne baba vbe iye na ru wẹ, na ẹko te vbe a die ekọn na vbe emwa na. Ma miẹn okhian ne de girl ni yan te, de Celestine ya tie abi yellow fever nọ, ne wa fọ baba ni. Okhian ne ọ khian vbe ẹvbo na. Ẹ rhie egbe yọ, ẹ danmwẹ ghe, wẹ ghi ma va kpa, baba vbe iye biẹ. Rhunmwuda ẹdẹrriọ ni vbe iye gie mẹ vbe ẹdẹrriọ ni, gha be wẹ wa Osayamẹ. Vbe ọ gha gu Osayamẹ guan ghẹ, gha vbe ọ gha fila mwẹ, ọ wu iran ma iwinna. Ẹ danmwẹ ghe, vbe iye ogu iran vbe ẹdẹrriọ vbe ọ tie mwẹ. Ọ na rhie mwẹ gie okpia kpa ghẹ. I te wu, I te kpa, wẹ wa miẹn emwi okpia ni erriọ yi. Ẹ danmwẹ, sokpan iran ma ya yan kan wẹ wa. Uwẹ emwi ne I tama wẹ na, ọhọn wẹ rhie, ọhọn wẹ ghẹ rhie. Sokpan ọtẹn mwẹ ne kherhe khian na wẹ ne I tama wẹ. Ẹ rhie egbe yọ, ma rẹn. Erriọ ye ọtẹn, iye, emwi ọyunnuan ẹre nọ, ọghe dan. Erriọ nọ. Wa ziẹn egbe. Ma vbe mwẹ ọyunnuan ne gẹdẹgbẹ ma ma o. Yeah. Ma ma wẹ emwi. Mẹ ọ wẹ ne Osunde lele mwẹ a dee. Erriọ nọ. I ma mu otu ẹre. Mẹ vbe do ki fa gua. Emwa rrọọ ne ọ ye mu otu ẹre o. Ọtẹn ha. Ẹ, vbene u ta ni. Yẹdo. Yẹdo. Ọ wa tọ nọ wan. Yẹdo. Ọ wa tọ. Ihọn. Ẹ ma gbọnọ, agbọnọ ye kherhe. Ẹ gbọnọ ye vbe ye. Igbọnọ, igbọnọ vbe rrie. Ao, Ma ẹ nọ wan nọ rrie. Wẹ so do a. Wẹ so do a. Mẹ nọ sunu na. Ao! Enọ ma gha fian nuẹn. Ee. Ẹsẹ wẹ ghi guẹ. Imẹ ga re. Ẹ, ọ ma so. Ọtẹn ha. Vbene a yi ghe rhie ni la. Erriọ la ghe. Ẹ, ọ, yọn rhie ne iran. Ao, Sanyọra. Ma yọn, ma yọn. Sanyọra. A yẹn gbe na ma yọn ma khin. Ẹ, yọn ju wa rre o. Ẹ, ọmọ mwẹ rre. Ẹkpẹn! Sister, no! Sister! Ẹkpẹn! Sister, eh! Ẹkpẹn! Ọdọ vba mwẹ! Stanley, tota kian. Tota kian. Wẹ lẹ. Sikẹ yu ẹ. Ẹ gha fian ruẹ, tota. Ee. Tota. Ee. Bóyá ṣe. Ẹ, bóyá dé. Imi na hia. Ẹ, imi na. Ẹ, ọbẹ na fẹ ri ni abẹgẹ nẹ yi. Ẹ. Iya. Ẹ, ọbẹ na khin. Emwi ne ọ ma yọ wẹ. Gbẹgbẹ yọ. Ẹ, owẹ sẹ ye. Ẹ, mẹ nọ. Ẹ gie ẹvbo ọkpa dinmwi ye. Kevbe wẹ ovbuẹ, ọvbokhan mwẹ, Ẹmwata nọ ye, ọdafẹn mwẹ. Ẹkpẹn! Miẹn ba mẹ bua ẹ. Uwẹ, ovbi ẹghẹ ne ọ la ye. Zẹ vbe emwi eso ne ọ gha ye egbe kan egbe, ọ kẹkẹ rre ogbegbe gbọn. Kevbe wẹ usẹ keghi yo oghian mwẹ ro. Vbe ọ rhirhi gha ye Agbosa ye ẹse, eni I ya gberra nẹ, ẹ i na bu erha mwẹ na ghẹ. I gha fian nuẹn. I gha fian nuẹn. Ẹ i na yi mu eso ne ima na yi zi eso. Avbe ọmọ mwẹ, ghẹ gui wẹ, I wa sẹ wẹ emwa na sin o, I gha wẹ ivbi owa ni ye nẹ. Wa sunu wa, wa gu ye mẹ rre na. Ughọghọ gu mẹ rre. Ughọghọ, ẹ rọ kpa. Wa mẹ ni yo ni tama. Gu mẹ guan mẹ rre na. Yeah. You don't understand. Ma mu need any explanation from you. I conclude nẹ on my own. I ma ho ne ẹzọ do rrọọ between me and your family. I'm just nobody. Ovbi ogue sẹlẹ ke yi. That one. Stanley, ọmọ igho, ọmọ ni ya fẹ. Stop it! Ah! Uwẹ a ta na yi. Ne I sẹ wẹ ne I ya lele Stanley, vbe a lele ẹba. But just marry him. Iye ẹtin ọmọ, I cannot. Iye ẹtin. It's you I love. I love you. Don't tell me to follow him. I won't. I can't. I love you too. But ena ye na nia, ọ gba egbe nẹ, you understand? You like Stanley. There calamities everywhere, different, different things. Odosa, so just I ka wa ẹwe egbe mẹ yan na wa su. I miẹn wẹ kede ra dee, ne uwẹ da mwẹ emwi ya ni ye mwẹ ta. Sokpan ma ya mwẹ yi, Odosa ni rhie ma wu ma ka wẹ mwẹ mwẹ. Odosa ma wẹ mwẹ mwẹ, wẹ vbene I ya lele Stanley rhunmwuda igho. Odosa, u ma wẹ mwẹ mwẹ, Odosa. Odosa, u vbene I ya lele Stanley. Odosa, u vbene I ya lele Stanley. Mama. Mama. Mudia nia. Mudia, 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 mudia. Sẹ mẹ ẹ, sẹ mẹ ẹ, tama mẹ ne I mudia, ẹ tama mẹ ne I mudia. Danmwehọ nẹ nia, danmwehọ. Uwa tama mẹ wu gualọ ne I ya lele Stanley. Okay, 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 gu ẹguan. It was a plan work. Te ima plan ẹ. Ma vbe Stanley, te ima plan ẹ, wẹ ne ọ do rhie ruẹ kpa vbe owa iyuẹ ni rre. Wa vbe Stanley. Yes, ẹ to gele wa rhie vbe ọre ne gele gele. And you forget, uwẹ mianmian wẹ, I sẹtin sẹ ọre and anybody, ẹ i vbe life na. You know that. Wẹ ya yi wẹ, ẹ tu wẹ ba tọ nọ na na nian, mẹ miẹn na ba ya rọnmwẹ Stanley, ẹ tu ba ta. No. Vbe ima wẹ guan na now. A plan work ni, ọ wa ye khuẹrhẹ. But how is that possible? Like, vbọ ya ẹtin? Ma vbe kpa igha fian nuẹn. Ma wẹ ọgba rọn nẹ. So plan work nọ. You mean wẹ pa igha fian nuẹn, emwi ya nọ sunu na? Yes now, ma wẹ ọgba plan na na ya fẹ. Stanley wa do rhie wẹ a rrie Ẹdo then. I do vba wẹ vbe do vba. Ba erriọ nọ, ma la wowo, mẹ ma vbe khin khian ẹre nian ye ye. Ọ wẹ amẹ avẹn ke ọnu khuọkhuọ tu ne bio, egbe wa wọ, ne ima ke ne rrie, ima ke ne kede. Odosa, emwi erha ma miẹn okha mu ẹn, ẹgẹ afa ma fian, ọ mwẹ ne a ru yọ. Wa ru yọ. Wa ye rhie ẹre ye owa zẹ vbe amwẹ. Uwẹ ne mẹ na. Wa rhie ẹre yọ. Iya! De emwi rhọkpa rrọọ na ru, na ta. Sokpan nẹ gha igho wẹn wẹ ma vbe obọ sẹ ẹse hanmwẹ vberriọ. De emwi ọ vbe rrọọ, wẹ te khian ya fi gẹdu gi ye o. Emwi ọkpa rrọọ ne iran ru, wẹ ba tama imẹ. Esther, ọtẹn mwẹ ne ọ rre Ẹdo. Ya tie ẹre, wẹ ẹghọ mwẹ ẹghọ ne ọ khuọkhua, ẹre nọ, ọ winna ukpo iwinna mwẹ do. Ya tie ẹre, ya te emwi eso ma rẹn, iyo ne ọ gha dee. Ne ọ gha dee na, ma i gba bu iye Osarriemẹ, ọ tama iye Osarriemẹ wẹ, rẹn wẹ vbe Osarriemẹ iran rhie ẹre ye owa zẹ vbe amwẹ. Ọ wẹ marriage, ọ mu igho yọ wu. Ah, ọ do ye ẹre ne uwẹ. Na wa ta na nian, then, ne irẹn gia ru nian, ah, gia ziyọ vbe. Stanley ne uwẹ wẹ ne ọ dẹ na nian, I ma ke ne obọ ne ọ fi emwi ghe. Ọ wa rre ban nian, ohan mwẹ aro, ọ do wu yọ aro, ọ gele wa rrie ye owa, vbe I khian mwẹ agbọn mwẹ vbe ẹghẹ nii. Odosa, Stanley ne uwẹ kha na, ọ mwẹ ọmọ vbe amwẹ vbe Ẹdo. Stanley ye vberriọ ọre ọ mẹ ẹre. Ẹ i te dẹghe vbene iran ya lo wẹ vbe ẹvbo na, vbene iye Osarriemẹ ya lo wẹ vbe ẹvbo na. Rhunmwuda u mwẹ emwi, u mwẹ emwi vbe obọ. Ẹ i ghe ọ wẹ irẹn gualọ, ẹ ọ si ẹre ne I khian na tama Stanley ne ọ dee. Stanley gha wẹ nẹ, Stanley do rhie wẹ a rrie Ẹdo, ọ rhie wẹ bu ọvbokhan vbe Ẹdo. Irẹn ke ne uwẹ ghe na wẹ, ẹo, ovbi Ẹdo khin, ẹo, okpia na ke okhuo yọ wẹ. Ẹo, Vba mẹ rrie na. Ọ mwẹ emwi eso nẹ na wa vbe Ẹdo, sokpan ẹ i tu gbe ọmwa, a vbe dọlọ ẹre yi. Emwi ne uwẹ gha ru, emwi ne a ya mu igho yọ uhunmwu hia fẹ, list ne ẹgbẹ gualọ vbe palọ, igho wẹ ẹ ọ khian ya ruẹ. Don't you know? I khian dẹ mi la, i mu canopy. Stanley ọ wọ ni, ọ khian wọ ni, ọtẹn mwẹ ne ọ mwẹ igho. Sokpan emwi ne a dẹlẹ nẹ ẹgbẹ ẹre, evba ni a na rhie okhuo. Ọnii lọ ya wọ mu gbigia khian, ọnii a miẹn igho ya wọ ni. Ọma, ẹ tama ọmwa rhọkpa, Stanley a rre, wa ru vbene ọ ma rẹn Stanley. Irẹn wa ru vbe ọmwa ne ọ ma rẹn Stanley. Vbene a ya la ẹe, u do la ẹe vbene. Osunde, ẹ nọ o. Wa ta wẹ ta mẹ na. Wẹ wẹ okhuo ne Stanley ọtẹn mwẹ do rhie ni. Ghe Osarriemẹ ne ọ do mu igho yọ. Ọ rhie ẹre ne Odosa. Gba khian ọghe Odosa ka, Odosa gha ka. Vbene a ye na, ọtuẹn vbene ọ mwẹ igho, ọ ye igho miẹn Odosa ẹre. Imẹ tama uwẹ na nian, ni na nian, vbene a guan na nian. Ọvbokhan Odosa ẹre nọ vbe Ẹdo. Odosa ma tama uwẹ ghi rẹn rrie Ẹdo. Ọ bu ọvbokhan iran gha rrie Ẹdo nian. Odosa, a wa mu ye ọmwa ni egbe na. I tama wẹ. Odosa na bu imẹ gha dee, ọ na do tama emwi eso. Ọ wẹ irẹn ma ro ne ọ fi irẹn. Ena wẹ ọ ma. Ọ mwẹ emwi ne a ru yọ. Ena do call Stanley. Stanley ghe emwi ọkpa ne uwa do gu mwẹ ru o. Rhunmwuda wa mwẹ igho. Since iran wẹ iran gualọ igho, do gu mwẹ ru egbe emwi na. Stanley na tama mwẹ wẹ, aho ni khin nian. Wẹ okhuo ne okpia mu igho yọ uhunmwu nẹ, a gha ka yọ okegbe okpia ni ọre yan. I na wẹ awa. I na wa miẹn emwi eso na vbe fi werriẹ vbe Ẹdo. Rhunmwuda emwi dan, ẹ i tu gbe ọmwa. Ẹ i tu gbe ọmwa, sokpan I na do tama Odosa na wẹ emwi ne a dẹlẹ nẹ ẹgbẹ, ne a ya mu igho ye okhuo uhunmwu, igho wẹ a khian ya wẹ o. Ẹn, I na wẹ igho wẹ a khian ya wẹ, wa rhie igho wẹ rre. Ne ọ dẹlẹ ọyan. Nọ, ẹhẹn, ọtẹn kha. Ẹ ya wẹ o. Vbene mẹ wẹ wa guan nẹ nian. Ee, ide o, ya sẹ vbe aban. Okhuo na fi eba. Ẹn. Vbene ma wẹ guan nẹ, ọvbokhan ẹre ghi nọ rẹ. Hii, Odosa na wa da ne ọ sẹ dan wa nọ mẹ o. Vbene ma wẹ Odosa ku sẹ. Ọ ma vbe ye emwi wẹ ta imẹ na ma ya ha mwẹ vbe ọdọ. Ohu ẹ mu mwẹ vbene I tota na. Ẹ gie ohu ẹ muẹn. Mẹ ọ tama Odosa, I na wẹ ne ẹ tama ọmwa rhọkpa. Rhunmwuda ọ gha tama ọmwa, a sẹ ọmwa ni sẹtin vbe discourage ẹre. Enọ ghẹ ẹmwata do to kpa ya ivo ma mẹ. Vbe mẹ ye. Wẹ ghẹ kue. Mẹ a ya kha mẹ ye nọ. Ẹhẹn, a ta sin. Ẹ na wẹ ne ọ khuiẹ ẹre ye ẹko. Ko gha sẹ ẹghẹ nẹ, mẹ a ta ẹre ladian. Ọna, ọna ọghe nọ wẹn. Emwi ne ọ si mẹ tie uwẹ na ọtẹn, I na wẹ akhuẹ. Ọtẹn mwẹ call mwẹ wẹ iran mu iran rre. Ọdọ vbe amwẹ Osarriemẹ vbe Odosa, ọ wẹ iran viọ iran rre, ne iran do ya vọ ru ma ẹzẹ. Ẹ na tama ruẹ wẹ wa gu mẹ a rre vbe akhuẹ. Ii, mẹ te mwẹ ugbo nian na ya fi akhuẹ, ọ do ke ne winna rre eva bezi ye odọ. Wẹ wa sẹ mẹ ugbo a. Yu akhuẹ hiehie. Wẹ wa sẹ ugbo a. Ii. Mẹ a ye ni igho ne uwẹ. Ya fian nuẹn. Iran wẹ iran rre, na do ya vọ ru ma ẹzẹ, na tama iye wẹ ẹ i ghi igho, ẹ ọ ka rọ vbe agbọn. U mẹ wan ugbele wa hu. Eja na ro ọtẹn. Wa to. Akhuẹ gu mẹ a rre evba o. Iye mẹ. Gu mẹ a rre evba. Ẹ gha fan iran wẹ iran ya rre. Dobọ ẹrọ. Ama. Ya gbe arẹ. Koyo. Ẹ wẹ ne I tie wẹ tama wẹ. Iran khẹ mwẹ nẹ vbe iko vbe tan họ odọ. Wẹ ghi mẹ ma na rre evba nẹ a suẹn. Eni mẹ hẹn vwẹ sian sian, Italian de. Mẹ ma na rre evba a suẹn nian. Ọ ye mẹ wẹ na wa vbe ya gha igho. Vbe kherhe a vbe labọ vbe na. Ọ ye mẹ rre o. Ya je wẹ. Ọtẹn gha. Ebiọnọ. Ẹdo wẹ ẹwaẹn. A ya gbe ofẹn ne ọ ra khe. Nẹ na gbe ofẹn gba khe, baba. Ọtẹn gha. Ya do. Ẹgbẹ do ku. Na wo. Oye ne ẹmwata. Emwi ya fẹ ne ọ sunu, eni ya gberra. I khian sẹtin do a mu ru na ra ne do werriẹ ọre nọ. Orhuanmwẹ ẹre uwẹ ye khin na. Sokpan ọkpa eva i nọ, emwi ne I ho ni ta ọre wẹẹ, ẹghẹ ne a i ye na, ọ ke na si emọ rae, ne iran tobọ iran zẹ ọse obọ iran. Anyway, a i vbe gu mwẹ kpọnmwẹ ọtẹn ima na. Ọ wẹẹ, a miẹn ọse, a miẹn ọtẹn, a vbe miẹn ẹi mwẹ re nọ. A i wẹ emwi hia fẹ nẹ, ma na lele a rrie Ẹdo. Isi iwinna ne irẹn na winna, ọ na vbe rhie mwẹ evba. The same position nọ ye, ẹi mẹ vbe ye. As I speak to you right now, Oti Osanobua, I mwẹ owa nẹ, I have mansion. Oti Osanobua. Esther nọ, Esther. So, yellow. I ma kpe bọ, I wa dẹ. Iye rhunmwuda owa ne u na ta ẹkẹrẹ ra de ma mwẹ ọghe obi ima ni. Yellow. Ya sẹ egbe okotọ ni ye vbe like. Okotọ ọghe irẹn vbe do ọsọn nọ na. Vbe ima di gue na wẹ ne ẹdẹdẹ mu ọghẹ rre, sisi ma de ne imẹ fi ọghe imẹ rre ne imẹ ya mu iran dee. Yellow. Ẹ nọ ye. Kọ ye, sa wẹ se ye. Ẹkpẹn. Kọ ye. Sister, ya lele wa rrie Ẹdo o. Ah, no problem now. Owa rrọọ. Owa rrọọ. Wa mi aye no. Wa isi igwe wa, igwe wa na mu hu da, wa wa gba gbe jọ. Nana i miẹn na wẹ, a ta nẹ, ọ ta gha. La fian nu ẹ. A ghi da yọn. Elo ka ke nọ. A da yọn. Ẹ o, gia, gia. Da yọn rẹ, da yọn rẹ. Nene, nene, igho sẹ ni igho gẹn ne, organize ni ya. Da yọn rẹ. Dia fa. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ẹgumẹ, ọtẹn mwẹ, Esther. Epa. Epa na fi weri. Ya si ayọn rre. Si ẹre. Wẹ mudia nẹ. Jesu a ye okhuo na. Nikai, nikai, nikai nẹ. Ọbun. Igho ni nọ gẹ, ẹ rhie wa ọkhan na, ẹ bu bu bu. Ẹhẹn, ẹ mu fua. Gẹ fi bele ku. Ẹ mu fua. Ẹ mu fua. Wẹ, wẹ, wẹ. Wẹ, u khian na dẹ ọgọ ne kugbe a bun wẹ. Ọtẹn ra? Kọmọ o. Okpia. Kọjọ. Okhuo koyọ. Wa họn ibiẹka ni nọ rhie vbe ẹbọ ne mi tẹ, mi tẹ, ne iran tie. But Sally too good o. Too good o. Sally, u ma gbe. Koyọ. U ma mwẹ wẹ ghi sẹ gbe wẹ fo. Isẹ o. Wa do ni ko miẹn ya mu wẹ kpa igbe na rre o. Isẹ. Sally. Ẹ kọ nuẹn mwẹ. Go.